haˍ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma cawˬ htawˇ, yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve awˬ hk'oˆ, yawˇ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ a hkaw aˬ piˇ laˇ chehˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ nyi lehˬ, ngaˬ hui Manˇ mvuhˇmiˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ teˇ hpaˍ bvuhꞈ puiˉ leh awˬ yeꞈ kuiˉ puiˉ ve ca tuˬ htaꞈ ca chehˇ ve chaw teˇ hpaˍ tawˍ daꞈ hkanˍ g'aˇ tuˬ awˬ pon, tawˍ daꞈ ve awˬ nyi tehꞈ k'oˆ leh ngaˬ hui shawˍ teh taˍ ve awˬ hk'aw lo, bon lawˬ k'awꞈ pui chehˇ ve awˬ nyi teˇ nyi kaꞈ hpehꞈ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui nyi taw teˇ taw gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui bvuhꞈ puiˉ leh awˬ yeꞈ kuiˉ puiˉ ve ca tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ henˇ yuˬ k'ai tuˬ awˬ pon maˇ k'oˆ, ngaˬ hui a poˍ caˉ hk'a iˍ daꞈ ve awˬ lawn maˇ k'oˆ, po sehˆ pyawˇ pyehˬ pawehˇ teˇ hpaˍ ngaˬ hui te k'ai tuˬ awˬ pon kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ taw G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve awˬ taw htaꞈ taˍ k'ai tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh G'uiˬsha htaꞈ yawˆ yan ve awˬ hk'aw lo teˇ g'aˇ le le teˇ geh tuˬ a veuˬ. Ngaˬ hui maˍ laˇ taˍ ve Liꞈ hpu taw htaꞈ teˇ geh g'aw tuˬ yoˬ. Peuˬ htaˇ, ngaˬ awˬ to bon lawˬ chiˇ mvuh ve hk'aw lo teˇ geh chiˇ mvuh ve awˬ taw htaꞈ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh g'aw shaˍ. 117 pawˆ biˇ ve chiˇ mvuh ve liꞈ awˬ taw ehˉ teˇ, chaw ceuˬ hk'a peu-eˬ G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Chaw yaˇ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh-oˬ. Teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Awˬ meꞈ awˬ hponˇ kanˇ paˆ hk'a biˇ cawˬ leh, ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ teˇ nyi teˇ yanˇ le haꞈ shaˉ laˇ chehˇ ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ jaˇ ve mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon ngaˬ hui teˇ hpaˍ lehˬ a shaꞈ g'a teꞈ chehˇ ve hk'a shuˍ, chi teˇ shiˉ daꞈ ve awˬ yanˇ chi teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ jiˇ la ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh tuˬ, G'uiˬsha ve awˬ meꞈ awˬ hponˇ htaꞈ ba tawˆ hteˇ taw la g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon te g'a tuˬ, ngaˬ hui ve awˬ to nyi ma co ha htaꞈ G'uiˬsha nawˬ tu laˇ sheˍ. Ngaˬ hui teˇ hpaˍ htaꞈ luˬ kuiˬ sheˆ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yuˬ poˬ sheh poˬ laˇ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ ve a hkaw aˬ piˇ laˇ pa taw leh kaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui chiˇ mvuh k'ai tuˬ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ le hk'oˆ, daꞈ ve kehˬ ve awˬ ha hpu teˇ geh chehˇ laˇ ve awˬ hk'oˆ, G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ k'awꞈ caˉ daꞈ tawˆ la tuˬ awˬ pon htawˇ, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon leh, nyi taw teˇ taw hpehꞈ ve bon lawˬ k'awꞈ peu ve geh teˇ geh, ngaˬ hui bvuhꞈ puiˉ leh awˬ yeꞈ kuiˉ puiˉ ve ca tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˉ daꞈ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ htaꞈ ngaˬ hui te k'ai tuˬ ve a suhˍ seˍ teˇ maˬ le hk'oˆ kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh kanˉ te laˇ tuˬ awˬ pon, teˇ g'aˇ tiˉ ve Jawˇmawˇ Hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ chiˇ mvuh chehˇ ve hk'aw lo teˇ geh chiˇ mvuh leh bon lawˬ ve yoˬ. A menˬ. Ngaˬ hui awˉ lawˉ peu teˇ pfuhˍ, Aˬ htaˍ dawˬ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'a tuˬ yoˬ. G'uiˬsha ve mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ nyi g'a chehˇ ve lehˬ, awˬ baˬ hpawˇ lo ngaˬ hui 1000 nyi g'a chehˇ ve aꞈ kehˉ daꞈ leuˉ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha ve k'aw jaw mehˆ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui hk'aˬ htaˆ kaꞈ chehˇ gaˇ ve awˬ lawn htaꞈ ngaˬ hui k'a chiˇ mvuh tuˬ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh laꞈ sheh htaˇ ve chiˇ mvuh. နှလုံးသားထဲက တောင့်တရာ အလှပဆုံးသော သခင်မျက်နှာ မြင်ချင်နေသူတစ်ယောက်ပါ။ ဒီလောကကြီးရဲ့ ကောင်းဆုံးရာ သခင်ရဲ့ချစ်နဲ့ နှိုင်းယှဉ်ရင် မဖြစ်နိုင်တာပေါ့ သိလား။ အဆိုးစားပဲ နိုင်စားမယ် ခေတ်ချစ်တွေကို နှလုံးသားနဲ့ ချီးမွမ်းနေမယ် ချိန်တိုင်း ထံတော်မှာ နေရသောတဲဟာ ဒီကမ္ဘာမှာ နေရသော ရထားတဲ့ဆုံးမနာ ဘုံဘုံဒီတိလာတဲ့ အသက်သာဆုံး အလို့ဆုံးဆုံး ထံတော်မှာ နေရသောတဲဟာ ဒီကမ္ဘာမှာ နေရသော ရထားတဲ့ဆုံးမနာ ဘုံဘုံဒီတိလာတဲ့ အသက်သာဆုံး အလို့ဆုံးဆုံး မျက်မှောက်တော် နှလုံးသားထဲက တောင့်တရာ အလှပဆုံးသော သခင်မျက်နှာ မြင်ချင်နေသူတစ်ယောက်ပါ။ လောကကြီးရဲ့ ကောင်းဆုံးရာ သခင်ရဲ့ချစ်နဲ့ နှိုင်းယှဉ်ရင် မဖြစ်နိုင်တာပေါ့ သိလား။ အဆိုးစားပဲ နိုင်စားမယ် ခေတ်ချစ်တွေကို နှလုံးသားနဲ့ ချီးမွမ်းနေမယ် ချိန်တိုင်း ထံတော်မှာ နေရ htaꞈ g'a chiˇ mvuh ve hk'aˬ ma ha lehˬ tuˬ cawˬ jaˇ le. Ngaˬ hui teˇ hkui k'awꞈ jaˇ leh, G'uiˬsha ngaˬ hui htaꞈ sheh yuˬ laˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ hk'aˬ ma haꞈ htawˇ, ngaˬ hui kaꞈ awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ pa awˬ e piˇ laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh. Ngaˬ hui htaꞈ htaiˍ hk'awꞈ laˇ peuˬ ve Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve bon htaꞈ chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon, teˇ ceuˬ le po bon chiˇ mvuh k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui k'awꞈ caˉ leh k'a chiˇ mvuh tuˬ yoˬ. A shaꞈ teꞈ tuˬ awˬ nyi awˬ yanˇ piˇ laˇ ve awˬ hk'aw, G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ chiˇ mvuh maˇ hpehꞈ. Awˬ pa awˬ e awˬ viˉ awˬ nyi awˬ chawˇ piˇ laˇ ve, G'uiˬsha bon htaꞈ teˇ geh hpawnˬ chiˇ mvuh. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ, k'a muiˬ hkawˇ k'a le, kanˇ paˆ uiˍ ha mehˆ piˇ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. Chehˇ kuiˬ mvuhˇ kuiˬ caˇ tuˬ dawˬ tuˬ piˇ laˇ ve awˬ pon, G'uiˬsha bon htaꞈ leuˆ k'ai leh maˇ hpehꞈ. K'ai kuiˬ laˬ kuiˬ caˇ kuiˬ g'a kuiˬ haꞈ shaˉ laˇ ve k'o, G'uiˬsha bon htaꞈ dawˇ nawˇ leh chiˇ mvuh. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ, k'a muiˬ hkawˇ k'a le, kanˇ paˆ uiˍ ha mehˆ piˇ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. Awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ mvuhˇ nyi ha pa mvuhˇ haw leh iˉ kaˆ, nawˬ k'o a shu teˇ g'aˇ hpaˍ laˇ le. Venˇbaˆ hk'aw lo k'a suh chehˇ ve nawˬ ve co ha htaꞈ, a shu teˇ g'aˇ htaiˍ hk'awꞈ laˇ tuˬ le. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ, k'a muiˬ hkawˇ k'a le, kanˇ paˆ uiˍ ha mehˆ piˇ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh loˬ, k'a muiˬ hkawˇ k'a le, kanˇ paˆ uiˍ ha mehˆ piˇ ve G'uiˬsha, miˬguiˬ mvuhˇ naw htaꞈ hk'a peu-eˬ yawˇ htaꞈ chiˇ mvuh leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ cawˬ piˇ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ yaꞈ k'aw sheh maˍ laˇ ve, haˍ kuiˬ g'awˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ ve suh ve aˉ g'uiˬ ha lawˬ hk'oꞈ awˬ hk'aw htawˇ, yawˇ lehˬ ngaˬ hui htaꞈ maˇ chi baˬ taˍ. Yawˇ geh lo cawˬ ve awˬ g'aˇ shaˉ ngaˬ hui htaꞈ piˇ laˇ ve awˬ bon htaꞈ dawˇ nawˇ ve awˬ hk'aw lo k'awꞈ caˉ leh, yawˇ shehˍ hpaˇ k'oˆ ve liꞈ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ awˬ meꞈ awˬ hponˇ piˇ-a veuˬ. Jawˇmawˇ G'uiˬsha lehˬ, ngaˬ ve yawˇ hawˉ shehˍ hpaˇ hpehꞈ leh, ngaˬ lo tuˬ teˇ chi kaꞈ maˇ cawˬ. Mvuhˇ naw lehˬ ve k'aꞈ caˇ kuiˬ lo, dawˇ sha kuiˬ cawˬ ve iˉ kaˆ lawˬ paˍ lo, ngaˬ htaꞈ shiˍ k'ai laˇ ve yoˬ. Awˬ nyi awˬ ha hk'a peu-eˬ hk'aw lo daꞈ ve ha k'a puiˉ ve awˬ ceuˬ, ngaˬ geh awˬ te awˬ na cawˬ leh, Jawˇmawˇ G'uiˬsha ve mvuhˇ naw yehˬ hk'aw lo co co ngaˬ chehˇ tuˬ ve yoˬ. Suh ve awˬ hui haˉ lo k'oˆ k'o, ngaˬ g'a hpaˍ k'ai htawˇ, yawˇ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve pa taw, haiˬ ve htaˇ htaˇ maˇ hpehꞈ, yawˇ ve i tuˬ taˍ leh, yawˇ ve cuˇ hpfuhˇ taˍ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ ve yoˬ. Suh ve a vuiˬ haˉ lawˬ hk'oˆ lo ngaˬ g'a hpaˍ k'ai htawˇ, yawˇ ngaˬ geh chehˇ taˍ ve pa taw, haiˬ ve htaˇ htawˇ maˇ k'oˆ, yawˇ ve i tuˬ taˍ leh, yawˇ ve cuˇ hpfuhˇ taˍ ngaˬ htaꞈ dawˇ sha piˇ ve yoˬ. Daꞈ kehˬ hteˇ cawˇ jaˇ ve G'uiˬsha ve awˬ bon awˬ shinˉ leh yawˇ ve awˬ meh htaꞈ ngaˬ hui chiˇ mvuh peuˬ pa taw leh, G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh tuˬ cawˬ jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ chi teˇ hkui nyiˇ taw teˇ taw hpehꞈ ve bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ taw htaꞈ k'ai g'a tuˬ awˬ pon, yaˇ nehˬ mawˇ htuꞈ leh Yeˍsuˆ maˍ laˇ ve bon lawˬ hkawˇ htaꞈ teˇ geh lawˬ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. 2 Tiˆmoˉseˍ liꞈ ka naˆ ve 1 ka naˆ 7. Awˬ lawn k'o, G'uiˬsha lehˬ ngaˬ hui htaꞈ kawˆ puiˉ ve nyi ma peꞈ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ cawˬ ve nyi ma, haꞈ pehnˇ ve nyi ma leh, a shu yawˇ awˬ to htaꞈ g'aˇ puiˉ ve nyi ma, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ ve yoˬ. G'uiˬsha mvuhˇmiˬ awˬ pon, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon, taˇ zuhꞈ taˇ co chehˇ yaˇ nehˬ hui, nawˬ chi nawˬ hkui ve awˬ ceuˬ htaꞈ yuˬ tawˆ leh, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ pon yuˬ yehˇ loˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw yaꞈ taw tuˬ ve maˇ loˍ. Dawˇ haˍ dawˇ hkiˇ leh kawˆ tuˬ maˇ cawˬ. Ngaˬ hui loˍ ve hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ hteˇ laˇ tuˬ yoˬ. Yonˍ ve hk'aw chi aꞈ leh taˇ teˇ yanˇ yoˬ. Kawˆ puiˉ ve nyi ma htaꞈ G'uiˬsha piˇ laˇ ve maˇ heˆ. Kanˇ paˆ leh haꞈ pehnˇ ve, a shu yawˇ to g'a puiˉ ve, G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve, Yeˍsuˆ bon shaˉ hkiˆ hkanˍ tuˬ, haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ teˇ yanˇ yoˬ. Haꞈ haˉ ve hk'aw teˇ geh co caˇ veuˬ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ chehˇ ve ngaˬ hui ve Awˬ pa-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ yawˇ yaˇ te piˇ lawˬ. Nawˬ ve mvuhˇmiˬ gaˬ la piˇ-oˆ. Mvuhˇ naw ma hk'oˆ lo nawˬ ve a loˍ biˇ ve hk'e, miˬguiˬ hk'oˆ htaꞈ htawˇ biˇ la piˇ-oˆ. Yaꞈ nyi loˍ ve caˇ dawˬ lo teˇ hpaˍ yaꞈ nyi ngaˬ hui htaꞈ peꞈ laˇ-oˆ. Shu ngaˬ hui htaꞈ te yaꞈ laˇ ve venˇbaˆ htaꞈ ngaˬ hui hpehˇ hk'a peuˬ ve hk'a shuˍ shuˍ, ngaˬ hui ve venˇbaˆ htaꞈ htawˇ hpehˇ hk'a laˇ-oˆ. Venˇbaˆ beuꞈ ve awˬ hk'aˇ suh ngaˬ hui htaꞈ taˇ k'ai piˇ. Yaꞈ hk'aˇ, haiˬ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ ponˬ laˇ-oˆ. Awˬ lawn k'o, mvuhˇmiˬ kanˇ paˆ leh awˬ meꞈ awˬ hponˇ hk'a peu-eˬ co co taiˍ taiˍ nawˬ ve yoˬ. Aˬmenˍ. awˬ hk'a leh a suhˉ teˇ shiˉ htaˇ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, a poˍ caˉ hk'a eˍ daꞈ ve htaꞈ te tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh yaꞈ puiˉ ngaˬ hui a poˍ caˉ hk'a eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo daiˬ te laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma nyiˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ le. Awˬ bon te leh saˍ laꞈ-oˬ, chaw paˉ hpawˇ lo chehˇ kuiˬ a ciˉ yuˬ laˇ sheˍ le. Hk'e k'o ngaˬ hui yaꞈ puiˉ ngaˬ hui htaꞈ daiˬ te laˇ tuˬ ve lehˬ, ngaˬ hui awˬ lawn peu teˇ g'aˇ saˍ laꞈ ma naˍ shiˉ bon le, ceˇ caˬ saˍ laꞈ nyiˇ hpehꞈ ve ngaˬ hui ve saˍ laꞈ ma naˍ shiˉ bon hpehꞈ ve yoˬ. Nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ lehˬ, ngaˬ hui saˍ laꞈ David Twe le, ngaˬ hui yaˇ nehˬ ve oˇ kaˬ htaˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Yawˇ nyiˇ g'aˇ lehˬ, yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui eˍ daꞈ k'ai kuiˬ awˬ hk'aw lo daiˬ te laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui teˇ moˍ ve awˬ yanˇ 5 miˬniꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ le. Hk'a dehꞈ na sheˍ. Teˇ moˍ ve awˬ yanˇ 5 miˬniꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o awˬ yanˇ 3 miˬniꞈ gaˬ laˇ k'o le, teˇ peuˬ shaˍ tiꞈ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Peuˬ k'o hk'a leh hk'awꞈ nawˉ 2 miˬniꞈ k'awꞈ k'oˆ peuˬ a laˇ k'o hk'a leh le, nyiˇ pawˆ le shaˍ tiꞈ piˇ laˇ ve nyiˇ pawˆ cawˬ tuˬ yoˬ le. Ngaˬ hui awˬ bon te leh saˍ laꞈ Yawˇshiˆ-oˬ le, awˬ yanˇ a ciˉ taw a laˇ sheˍ le, taˍ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ moˍ chi maˇ maˇ pehˬ piˇ a ve awˬ hk'aw lo yaꞈ puiˉ chi awˇ moˍ ceh tawˆ la laˇ ve law le. Teˇ moˍ, co paˆ kaꞈ, yaˇ ehˉ kaꞈ teˇ moˍ, yaˇ ehˉ kaꞈ teˇ moˍ k'o ngaˇ moˍ, ngaˇ moˍ tawˆ la tuˬ yoˬ. Teˇ paˉ ve a nyiˇ moˍ nyiˇ moˍ k'oˆ leh le pehˬ piˇ a ve, oˇ ve awˬ hk'aw lo Hello, hello. Hello, hello, hello. Testing, one, two, hello. Kehˬ, ngaˬ hui awˬ moˍ le, ngaˇ moˍ mehˇ naˆ tcuh ve awˬ moˍ awˉ lawˉ peu teˇ moˍ eˍ daꞈ tuˬ ve chi awˬ KLBA nyiˇ awˬ moˍ nyiˇ le, KLBA nyiˇ awˬ moˍ nyiˇ, nyiˇ moˍ teˇ moˍ eˍ daꞈ tuˬ ve chi awˬ KLBA teˇ le, KLBA teˇ yawˇ hui chi awˬ KLBA bawˬ daꞈ chi awˬ hk'a leh nyiˇ moˍ tawˆ la tcuh ve teˇ yanˇ htaˇ awˬ moˍ teˇ nyiˇ te laˇ leh tawˆ la ve le. Hk'e htaꞈ pa taw leh awˉ lawˉ peu teˇ moˍ lehˬ KLBA awˬ moˍ nyiˇ, nyiˇ moˍ teˇ moˍ lehˬ KLBA bawˬ daꞈ awˬ moˍ teˇ, shehˆ moˍ teˇ moˍ lehˬ Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ, shehˆ moˍ teˇ moˍ Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ, awˇ moˍ teˇ moˍ chi awˬ hk'a leh awˬ Caiˇ iˉ, Caiˇ iˉ awˬ moˍ le, pawˇ daꞈ ve naˉ chaw tuˬ a Caiˇ iˉ awˬ moˍ ceh k'oˆ a ve le, pawˇ daꞈ ve Caiˇ iˉ awˬ moˍ, ngaˇ moˍ teˇ moˍ lehˬ yaˇ ehˉ awˬ moˍ le, ngaˇ moˍ tawˆ la tuˬ cawˬ taˍ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui a poˍ caˉ hk'a eˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo awˉ lawˉ peu teˇ maˬ ရိုသေလေးစားမှု leh အချိန်လေးစားမှု awˬ yanˇ sheh htaˇ k'oˆ laˇ ve hk'e le 5 miˬniꞈ piˇ a laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o chaw g'uˇ suhˍ lo chehˇ ve daiˬ teˇ hpaˍ htaꞈ maˇ k'oˆ, le chaw meuˇ nyi laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ taˍ uiˍ yawˆ yan laˇ ve yoˬ. K'o k'o le chi ve nyiˇ maˬ pawˇ k'o ngaˇ maˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. ခေါင်းစဉ်ကိုက်ညီမှု oˉ k'oˍ lonˉ chi awˬ hk'a leh awˬ le teˇ maˬ awˬ lawn lonˉ teˇ maˬ piˇ a leh teˇ maˬ hk'ai k'ai k'o teˇ maˬ hpehꞈ naˉ teˇ maˬ piˇ a leh, le oˇ ve teˇ maˬ hk'a caweh hk'ai k'ai g'a k'o 15 maˬ. Hk'e k'o အချိတ်အဆက်ရှိမှု kaꞈ 15 maˬ piˇ a laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o အချိတ်အဆက်ရှိမှု k'o chi teˇ g'aˇ k'o chi ve a k'oˆ chehˇ kaꞈ a moˍ oˇ teˇ g'aˇ gaˬ k'o teˇ law heˍ ve le. Oˇ hk'e le teˇ hpaˍ k'o hk'a leh awˬ a maˬ yuˬ yawˇ tuˬ yoˬ naˉ. Hk'e k'o awˬ nyi teˇ maˬ ပီပြင်ပြသမှု ngaˬ hui tawˇ yaw ve teˇ yanˇ htaˇ hk'a piˍ g'a yaw ve le. A poˍ chi ve teˇ maˬ hk'aˬ hk'e awˬ hkuiˉ peuˍ te leh awˬ leh meuˇ hk'a gaˬ hk'a dehꞈ hk'ai k'ai ve hk'a shuˍ shuˍ le, maˇ heˆ kaꞈ hk'a dehꞈ dawˬ yaw leh awˬ hkawˇ kaꞈ hk'a dehꞈ tawˆ leh le, hk'a dehꞈ g'a kaˇ tuˬ awˬ pon hk'a dehꞈ dehꞈ te yaw k'o, 10 maˬ piˇ laˇ leh, ပရိသတ်ဆွဲဆောင်မှု le, ပရိသတ် teˇ hpaˍ ha lehˬ jaˇ le, yawˇ a poˍ hk'ai maˍ piˇ ve pa taw leh ha lehˬ jaˇ k'oˆ a laˇ k'o hk'a leh awˬ ngaˇ maˬ hk'a peu-eˬ pawˇ k'o 50 maˬ. Hk'e k'o daiˬ nyiˇ g'aˇ teˇ g'aˇ ve a 50 maˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Nyiˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw leh 100 maˬ g'a tuˬ yoˬ le. Teˇ moˍ ve a, chi teˇ hkui tiˉ k'o 100 maˬ piˇ teh laˇ ve naˉ teˇ moˍ ve a, a moˍ teˇ hkui k'o daiˬ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'a leh awˬ le, chi teˇ moˍ a hk'aˬ nyiˇ maˬ yuˬ yawˇ cawˇ le, oˇ teˇ moˍ a hk'aˬ nyiˇ maˬ yuˬ yawˇ cawˇ le k'oˆ ve chi awˬ le, yawˇ hui nyiˇ g'aˇ le a maˬ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ သဘာပတိ te laˇ tuˬ ve Saˍ laꞈ Htoˇ miˇ ve laꞈ sheh hk'aw lo aꞈ piˇ ve yoˬ. Hello, teˇ g'aˇ le ha lehˬ chehˇ le naˍ. A ma pa taw ha lehˬ ve le. Hai, eˍ daꞈ ve k'oˆ k'o teˇ g'aˇ le le ha lehˬ ve mehˍ le. G'a kaꞈ maˇ g'a kaꞈ, g'a paˍ kaꞈ ha lehˬ ve hk'e le maˇ g'a paˍ kaꞈ ha lehˬ a ceˇ. G'a ha lehˬ piˇ ve, shu g'a k'o kaꞈ g'a ha lehˬ piˇ ve. Hk'e k'o a chi htaˇ ngaˬ hui saˍ laꞈ ma k'oˆ k'ai taˍ ve hk'a shuˍ, awˉ lawˉ peuˇ teˇ moˍ awˬ moˍ a htoꞈ ma ve le. KIBA nyiˇ, chi teˇ hkui taˆ la hpehꞈ ve yoˬ. KIBA nyiˇ peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, KIBA teˇ teˇ pawˆ liˇ k'awꞈ caˉ leh laˬ tuˬ yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh gu teh taˍ sheˍ. KIBA teˇ awˬ moˍ gu teh taˍ sheˍ. KIBA nyiˇ awˬ moˍ chi teˇ hkui taˆ la hpehꞈ ve yoˬ. Kehˬ, ngaˬ hui chi teˇ moˍ hk'e leh a htoꞈ ma ve awˬ lawn htaꞈ g'a k'oˆ maˍ k'ai tuˬ ve le k'oˆ k'o, teˇ pawˆ htaˇ shu htaꞈ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve cawˇ yehˬ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh awˬ yanˇ taˍ ve yoˬ. Awˉ lawˉ peuˇ G'uiˬsha ve bon htaꞈ a ma chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ hk'e le daꞈ jaˇ ve awˬ nyi haˉ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui htaꞈ shu g'uˇ shiˍ tawˆ la leh tawˇ yaw haˆ tuˬ awˬ hk'aˇ gu laˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, mvuhˇ nyi leh a maˍ piˇ laˇ tuˬ ve daiˬ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, chaw kaˬ lo mui taˍ ve ceuˇ caˬ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, awˬ laˇ hk'aw lo nyi leh awˬ laˇ hk'aw lo nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve shu teˇ g'aˇ le htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui KBBS awˬ moˍ nyi awˬ taˇ taˍ uiˍ yawˇ yaˇ laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ sheˍ, shu htaꞈ ha k'aˉ puiˉ jaˇ ve cawˇ yehˬ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh teˇ nyi htaˇ yawˇ cuˇ yiˍ awˬ k'ai leh yawˇ liꞈ maˍ leh awˉ lawˉ peuˇ teˇ nyi htaˇ yawˇ awˉ lawˉ peuˇ teˇ nyi htaˇ yawˇ cuˇ yiˍ awˬ k'ai leh liꞈ maˍ leh, saˍ laꞈ ma maˇ suhˍ daꞈ ve awˬ suhˉ saˍ laꞈ ma htaꞈ mawˬ daꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh oˇ ve saˍ laꞈ ma oˇ ve htaꞈ yawˇ, hk'e te leh yawˇ saˍ laꞈ ma oˇ ve htaꞈ maˇ nyi bawˬ ve awˬ hk'aw lo, hk'e te leh yawˇ saˍ laꞈ ma maˇ nyi bawˬ ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ha k'aˉ haꞈ yuˬ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh teˇ nyi htaˇ k'awꞈ gaˬ leh, teˇ nyi htaˇ k'awꞈ gaˬ leh yawˇ cuˇ yiˍ k'awꞈ k'ai leh saˍ laꞈ ma chi hk'e le loꞈ la ve te laꞈ nawˇ k'awꞈ nawˇ sheˆ ve ceˇ. Saˍ laꞈ ma loꞈ la ve mawˬ leh cawˇ yehˬ yaˇ teˇ hpaˍ liꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, teˇ nyi htaˇ cawˇ yehˬ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, cawˇ yehˬ yaˇ teˇ g'aˇ lehˬ, shu htaꞈ yaꞈ daꞈ ve yoˬ ceˇ. Te leh saˍ laꞈ ma nawˬ hui nyi a, aˬ ma te leh yaꞈ daꞈ ve le k'oˆ piˇ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ g'aꞈ lo maˇ heˆ maˇ ngawˬ ve tawˇ yaw laˇ ve k'oˆ piˇ ceˇ. Hk'e te leh caˇ oˇ ji geh k'awꞈ gaˬ ve, caˇ oˇ ji geh gaˬ teˇ yanˇ htaˇ, nawˬ liꞈ hk'a lehˬ te-aw laˇ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Ngaˬ lehˬ liꞈ te hpawˇ lo a ciˉ neh ve yoˬ. Laꞈ hk'aˇ liꞈ te kaꞈ liꞈ maˇ g'a hpuiˇ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh saˍ laꞈ ma nawˬ hk'awꞈ nawˉ hpawˇ gaˬ laˇ k'o hk'a dehꞈ cuˇ caˇ k'oˆ piˇ ceˇ. Shu teˇ naˍ liꞈ g'aw k'o nawˬ nyiˇ naˍ liꞈ hk'e g'aw k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ teˇ k'awꞈ coˇ caˇ ve ceˇ, teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ coˇ caˇ coˇ caˇ leh, hk'e te leh teˇ haˉ peuˬ teˇ haˉ yawˇ coˇ caˇ leh, yawˇ maˇ g'a kaꞈ teˇ pawˆ teˇ pawˆ hk'e te coˇ caˇ leh, tcuhˉ tcuhˉ g'a la ve ceˇ. Tcuhˉ tcuhˉ g'a la leh yawˇ lehˬ, maˇ na g'a ve paw shaˍ teˇ maˬ lo nyi ma daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ ma htaꞈ na ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ saˍ laꞈ ma geh k'ai leh saˍ laꞈ ma hk'a dehꞈ sheˆ maˍ piˇ ceˇ. Hk'e te leh saˍ laꞈ ma na g'a-oˬ laˇ k'oˆ piˇ ceˇ. Maˇ na g'a, ngaˬ shaꞈ ma ngaˬ uˉ neh maˇ daꞈ leh k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ maˇ na puiˉ leh saˍ laꞈ ma k'awꞈ htawˆ kuiˉ piˇ ve ceˇ. Htawˆ kuiˉ piˇ leh, oˇ teˇ g'aˇ tcuh yawˇ beuꞈ jaˇ leh cawˇ yawˇ hpehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Yaꞈ hk'aˇ, nyi ma daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ ma chi awˬ hk'e leh, seˆ shiˍ shiˍ hk'e taˍ leh yawˇ htaꞈ lo liꞈ maˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Nawˬ taˇ tawˆ-e k'oˆ piˇ ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ hk'a dehꞈ coˇ caˇ coˇ caˇ leh awˬ leh meuˇ htaˇ yawˇ liꞈ maˇ g'a ve htaꞈ liꞈ g'a ve ceˇ. Yawˇ lehˬ hk'a dehꞈ coˇ caˇ leh teˇ taˇ peuˬ teˇ g'aˇ awˬ taˆ, teˇ taˇ peuˬ teˇ taˇ awˬ taˆ e ve yoˬ ceˇ. Hk'e leh, yawˇ kawˇ liꞈ k'awꞈ henˇ ve ceˇ. Yawˇ kawˇ liꞈ henˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yawˇ lehˬ, teˇ ceuˬ le le htaꞈ yawˇ nyi mawˬ puiˉ la ve ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ lehˬ nyi ma daꞈ jaˇ ve saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ maˍ piˇ ve pa taw, yawˇ lehˬ ceuˬ jaˇ ve saˍ laꞈ lonˉ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. A pawehˇ lehˬ hk'e ma teˇ yoˬ. Teˇ g'aˇ le kaꞈ bvuhꞈ jaˇ. Awˬ bon uiˍ jaˇ ve yoˬ. Iˍ daꞈ k'ai laˇ ve KLBA nyiˇ, awˬ moˍ nyiˇ htaˇ awˬ bon uiˍ jaˇ ve teˇ hkui KLBA teˇ taˆ la hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaˇ teˇ hpaˍ dawˇ mawˬ dawˇ shiˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ laˇ laˇ k'oˆ tcuh ve chi awˬ, yawˇ hui ve သွေးခွန်နာမှုစွမ်းရည် teˇ hpaˍ daꞈ la tuˬ awˬ pon ngaˬ hui dawˇ law leh te piˇ chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. KLBA teˇ g'a k'oˆ k'ai tuˬ ve awˬ lawn lehˬ, teˇ pawˆ htaˇ shu htaꞈ ga piˇ puiˉ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui htaꞈ taˍ leh ngaˬ hui taˍ yawˇ ve hkawˇ yawˇ ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui taˍ k'ai hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Awˬ lawn peuˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ maˍ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ hk'e le daꞈ jaˇ ve awˬ haˉ htaꞈ ngaˬ hui jaˇ paˍ yaˇ miˇ hui htaꞈ tawˇ yaw puiˉ la tuˬ, dawˇ nyi puiˉ la tuˬ awˬ pon a poˍ caˇ hk'a iˍ daꞈ ve htaꞈ shiˍ shiˍ laˇ ve saˍ laꞈ ma, taˍ g'uˬ cawˬ ve saˍ laꞈ ma leh yaˇ nehˬ saˍ laꞈ teˇ hpaˍ htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ k'oˆ leh awˬ lawn htaꞈ awˬ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. K'awꞈ caˇ leh ngaˬ hui htaꞈ a maꞈ a myaˇ a maꞈ chi ma ma pehꞈ laˇ tuˬ ve taiˍ luˬ jiˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ kaꞈ taˍ uiˍ yawˇ ya laˇ ve yoˬ k'oˆ leh awˬ bon awˬ hkawˇ yaw gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ a shu htaꞈ ga piˇ puiˉ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yehˬ k'a oˇ ve lehˬ, shu htaꞈ ga piˇ puiˉ jaˇ ve ceˇ. Shu maˇ cawˬ ve htaꞈ caˍ piˇ taw piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, teˇ nyi hk'e gaˬ leh, yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a, yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a lo k'ai leh yawˇ chi ca lawˬ caˍ piˇ ve ceˇ. Yawˇ nawˇ shiˍ lawˬ caˍ piˇ ve yehˬ k'a oˇ ve lehˬ, nyi ma maˇ daꞈ ve yehˬ k'a teˇ yehˬ hpehꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ hui, hk'e te leh, nyi ma kaꞈ maˇ daꞈ ceˇ k'oˆ ma, peuˬ k'o yawˇ a ma te kaꞈ meh yawˇ meh hkawehˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ma le. Nawˬ hui chi hk'e te ve chi nawˬ hui chi hk'e le shu miˇ naˬ yaˇ miˇ naˬ loˍ chi hk'e te gaˇ leh te ve k'oˆ ceˇ ma, nawˬ hui nyi ma awˬ tehˬ tehˬ maˇ cawˬ k'oˆ ceˇ k'oˆ ma, nawˬ hui chi hk'e le ga piˇ ve chi nawˬ hui nyi ma awˬ tehˬ tehˬ seˆ yiˉ leh maˇ heˆ, nawˬ hui chi hk'e le awˬ meh heuˆ gaˇ leh te chehˇ ve k'oˆ leh awˬ meh hk'aˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, nyi ma daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ yehˬ k'a chaw yawˇ hui hk'aˬ hk'e k'oˆ piˇ kaꞈ yawˇ hui venˇbaˆ maˇ taˍ ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ hui teˇ pawˆ yehˬ k'a haˍ g'awˇ yaˇ htaꞈ ca k'awꞈ caˍ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, hk'e te leh oˇ ve chi yehˬ k'a daꞈ jaˇ ve, yehˬ k'a daꞈ jaˇ ve chaw hui htaꞈ hk'aiˉ ve ceˇ k'o, yawˇ hui awˬ nyi ma daꞈ jaˇ ve htaꞈ pa taw shu hk'aˬ hk'e ca hk'aiˉ laˇ kaꞈ yawˇ hui awˬ nyi ma maˇ pa ceˇ. Shu htaꞈ ga piˇ tcuhˉ taˍ ve naˉ hk'e le teˇ ceuˬ ceˇ. Hk'e te leh, teˇ nyi htaˇ shu htaꞈ hkawehˇ jaˇ ve yehˬ k'a teˇ maˬ chi ceˇ, yawˇ hui hk'aw yaˇ paˍ yaˇ miˇ cawˬ naˉ ne, yaˇ paˍ yaˇ miˇ chi ve chi naˍ jaˇ ceˇ k'oˆ ma, naˍ jaˇ leh hk'e te yawˇ kaꞈ haˍ kaꞈ haˍ g'awˇ jaˇ ceˇ k'oˆ ma, yawˇ hui awˬ pon naˆ tsuhˇ gu tuˬ hpu baꞈ kaꞈ maˇ cawˬ ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ chi awˬ chi ve shu htaꞈ ga piˇ puiˉ jaˇ ve yehˬ k'a htaꞈ k'ai Yawˇ shu htaꞈ ga piˇ puiˉ jaˇ ve yehˬ k'a geh k'ai leh yawˇ hui a kuˬ a nyi ca loꞈ e ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, shu htaꞈ ga piˇ puiˉ jaˇ ve yehˬ k'a chi awˬ yawˇ hui htaꞈ venˇbaˆ maˇ taˍ taiˍ te leh yawˇ hui htaꞈ hk'e leh ga piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ hui htaꞈ ga piˇ peuˬ hk'awꞈ nawˉ, teˇ pawˆ teˇ yehˬ haˍ g'awˇ yaˇ teˇ yehˬ htaꞈ ca k'awꞈ ga piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh oˇ teˇ yehˬ k'a kaꞈ nyi ma maˇ daꞈ daꞈ ve a cawˇ e piˇ ce k'o, oˇ hk'e nyi ma maˇ daꞈ ve cawˇ htaˇ htawˇ kaꞈ yawˇ hui lehˬ, yawˇ hui nyi ma daꞈ ve chi ceˇ maˇ pa ceˇ. Yawˇ hui awˬ hk'e te ga piˇ chehˇ k'o, hk'e te caˉ leh k'awꞈ ga piˇ chehˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, hk'e te leh, nyi ma daꞈ jaˇ ve naˉ neˬ le, nyi ma daꞈ jaˇ ve yehˬ k'a chi k'oˆ daꞈ ve ceˇ. Ngaˬ hui teˇ ca shu htaꞈ hk'e te hk'a ga piˇ ve chi kaꞈ naˉ neˬ le, shu ngaˬ hui hk'e te hkawehˇ la kaꞈ ngaˬ hui chi nyi ma maˇ luˬ k'oˆ ve ceˇ. Hk'aˬ htaˇ kaꞈ hk'e le shu loˍ ve chaw cawˬ k'o ga k'ai tuˬ yoˬ k'oˆ leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ hk'e te k'oˆ daꞈ chehˇ ve ceˇ. Yawˇ hui hk'aˬ ma hk'aˇ la kaꞈ nyi ma maˇ luˬ k'oˆ leh k'oˆ daꞈ chehˇ leh k'awꞈ caˉ leh ga k'ai chehˇ ve ceˇ. Hk'e kaꞈ yawˇ ga piˇ chehˇ htaˇ teˇ nyi gaˬ leh nyi ma maˇ daꞈ ve yehˬ k'a chi awˬ, yawˇ hui awˬ lawn maˇ heˆ maˇ naˬ shu htaꞈ ca hto toˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ hui beuꞈ jaˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, hk'e te leh teˇ nyi hk'e gaˬ leh yawˇ chi yaˇ paˍ yaˇ miˇ htaꞈ suh leh G'uiˬsha geh bon lawˬ ve ceˇ. Yawˇ hui bon lawˬ ve teˇ yanˇ htaˇ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui shu aꞈ oˇ ve naˉ chi hk'e le hkawehˇ ve teˇ g'uiˬ maˇ daꞈ ve teˇ g'uiˬ awˬ pon te leh maˇ lawˬ. Shu awˬ pon kaꞈ daꞈ ve awˬ pon hpehˇ piˇ ve awˬ pon teˇ cehˬ lawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ hui chi naˉ neˬ le chi hk'e venˇbaˆ hpehˇ laˇ tuˬ pon ceh bon lawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ hui chi, yawˇ hui htaꞈ maˇ nyi g'a ve chaw teˇ g'uiˬ cawˬ kaꞈ, hk'aˬ naˉ maˇ cawˬ kaꞈ naˉ neˬ le yawˇ hui chi chi hk'e ga piˇ k'ai tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui shu htaꞈ ga piˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ G'uiˬsha nyi ma cawˇ ve k'oˆ ve ceˇ. Shu ngaˬ hui hk'aˬ htaꞈ hk'aˬ naˉ hk'aˇ la kaꞈ yaꞈ piˇ ngaˬ hui nyi ma hk'aw maˇ keu k'oˆ leh, yawˇ chi teˇ g'aˇ htaꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ caˉ leh ga k'ai leh, ngaˬ hui ve a poˍ ehˉ lehˬ chi teˇ hk'a ceh a suh tehꞈ a ve yoˬ. Bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui iˍ daꞈ k'ai ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ htaꞈ, k'awꞈ caˉ leh iˍ daꞈ tuˬ ve teˇ hpaˍ htaꞈ shiˍ laˇ gaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui a chehˇ piˇ hk'a laˇ-oˬ ve k'oˆ tuˬ naˉ, awˬ hkawˇ chi awˬ nyiˇ hkawˇ, awˉ lawˉ peuˇ teˇ hkawˇ chi awˬ 3 miˬ niꞈ htaˇ piˇ laˇ ve yoˬ le. Hk'e k'o 5 miˬ niꞈ pehˇ laˇ pa taw leh, oˇ 5 miˬ niꞈ maˇ piˇ ceh ceh k'o, hk'ai g'a ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Teˇ hpaˍ k'o, chi ve dawˆ piˇ k'o vaˇ vaˇ teˇ g'aˇ leh peuˬ ve htaꞈ g'a mawˬ htaꞈ pa taw leh k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ chi teˇ hkui yuˬ laꞈ taˍ ve taˇ tuˬ shaw hpuˆ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Taˇ tuˬ shaw chehˇ htaˇ awˬ nyi paˍ Yawˇshiꞈ G'uiˬsha htaꞈ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui ve yaꞈ k'o tiˉ taˇ k'ai chehˇ, chaꞈ chiˆ ve tawˇ tiˉ taˇ yaw chehˇ, G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ heˆ laˇ. K'awꞈ ve yaꞈ k'aw hteˇ laˇ tuˬ pon, hk'oꞈ ve miˬguiˬ hpeꞈ laˇ tuˬ pon, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ g'a caˇ loˬ. Hpehꞈ la tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ mawˬ teˇ kaˬ le, nawˬ hui k'ai hk'aw awˬ g'euˆ tawˆ la piˇ lawˬ. Mvuhˇ kuiˬ lo cawˬ ve kehˬ ve awˬ g'euˆ hk'e, yaꞈ k'ai chehˇ ve chaw htaꞈ k'awꞈ la g'a tuˬ pon, nawˬ ve taˇ heˆ chi maˇ peꞈ maˇ pa k'o, nawˬ shonˇ baˬ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ hk'oˆ uiˍ ve haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ le, nawˬ venˇbaˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la tuˬ lawˬ taˍ ve, mvuhˇ nyi maˇ k'ai sheˍ, co caˇ leh kanˉ te. Awˬ yanˇ peuˬ k'ai k'o, nawˬ dawˇ dawˇ mawˬ laˇ. tiˉ taˇ k'ai chehˇ. Chaꞈ chiˆ ve tawˇ tiˉ taˇ yaw chehˇ. G'uiˬsha nyi hk'aˇ suh tuˬ heˆ laˇ. K'awꞈ ve yaꞈ k'aw hteˇ la tuˬ po, hk'oꞈ ve miˬguiˬ hteˇ la tuˬ po, G'uiˬsha a loˍ htaꞈ g'a caˇ loˬ. Hpehꞈ la tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ mawˬ. Teˇ kaˬ le nawˬ k'ai kuiˬ hk'aw, awˬ g'euˆ tawˆ la piˇ loˬ. Mvuhˇ kuiˬ lo cawˬ ve kehˬ ve awˬ g'euˆ hk'e, yaꞈ k'ai chehˇ ve chaw htaꞈ k'awꞈ la g'a tuˬ po, nawˬ ve taˇ heˆ chi maˇ peꞈ maˇ pa k'o, nawˬ shonˇ paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ hk'aw uiˍ ve haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ le, nawˬ ve baˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la tuˬ lawˬ taˍ ve, mvuhˇ nyi maˇ k'ai sheˍ, co caˇ leh kanˉ te. Awˬ yanˇ peuˬ k'ai k'o, nawˬ dawˇ dawˇ mawˬ laˇ. Hpehꞈ la tuˬ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ, ngaˬ hui maˇ shiˍ maˇ mawˬ. Teˇ kaˬ le nawˬ hui k'ai hk'aw, awˬ g'euˆ tawˆ la piˇ loˬ. Mvuhˇ kuiˬ lo cawˬ ve kehˬ ve awˬ g'euˆ hk'e, yaꞈ k'ai chehˇ ve chaw htaꞈ k'awꞈ la g'a tuˬ awˬ pon, nawˬ ve taˇ heˆ chi maˇ peꞈ maˇ pa k'o, nawˬ shonˇ paˍ hpehꞈ tuˬ yoˬ. Hk'a peu-eˬ hk'aw uiˍ ve haꞈ pehnˇ shehˍ hpaˇ le, nawˬ ve baˆ dawˇ hpfuhˆ leh k'awꞈ la tuˬ lawˬ taˍ ve, mvuhˇ nyi maˇ k'ai sheˍ, co caˇ leh kanˉ te. Awˬ yanˇ peuˬ k'ai k'o, nawˬ dawˇ dawˇ mawˬ laˇ. Shaw teh taˍ ve taˇ tuˬ G'uiˬsha ve laꞈ sheh hk'aw teˇ geh chiˇ aꞈ piˇ shaˍ. Awˬ bon awˬ shinˉ teˇ ceuˬ le htaꞈ piˇ laˇ shehˍ hpaˇ mvuhˇ naw jawˇmawˇ Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, nawˬ ve awˬ meh htaꞈ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi teˇ pawˆ nawˬ ve taꞈ kehˬ jaˇ ve awˬ nyi chi teˇ nyi awˬ hk'aw lo, ngaˬ hui teˇ hpaˍ teˇ yanˇ peuˬ teˇ yanˇ G'uiˬsha ve meuˇ g'uˇ suhˍ lo laˬ leh, bon lawˬ oˉ k'oˍ pui ve awˬ hk'aw lo, ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ nawˬ geh lo bon lawˬ bon hkawˇ ve teˇ hpaˍ g'a te taˍ peuˬ ve yoˬ. Chi hk'a shuˍ, yaꞈ puiˉ haˉ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve suhˍ iˉ awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo htawˇ, G'uiˬsha ve meuˇ g'uˇ suhˍ lo ngaˬ hui teˇ hpaˍ awˬ suhˉ teˇ pawˆ k'awꞈ gaˬ la ve awˬ hk'aw lo, nawˬ htaꞈ k'a muiˬ chiˇ mvuh ve taˇ tuˬ teˇ hpaˍ taˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ hui ve laꞈ sheh hk'aw lo htawˇ, G'uiˬsha awˬ bon naꞈ laˇ taˍ ve awˬ bon laꞈ shawˍ teˇ hpaˍ htaꞈ yuˬ laˇ ve awˬ hk'aw lo, G'uiˬsha ve meuˇ g'uˇ suhˍ lo G'uiˬsha ve mvuhˇmiˬ kanˉ awˬ pon chiˇ aꞈ leh taˇ taˍ peuˬ ve yoˬ. Taˇ tuˬ chi htaꞈ G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ leh, awˬ bon naꞈ laˇ tuˬ awˬ pon, taˇ tuˬ laꞈ shawˍ hk'a peu-eˬ Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve meh htaꞈ chiˇ mvuh chiˇ aꞈ ve hk'aw lo taˇ laˇ ve yoˬ. Aˬmenˍ. Ngaˬ hui chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh, nawˇ hpaˇ bawˬ daˬ yaˇ teˇ hpaˍ a poˍ caˉ hk'a ve htaꞈ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ geh laꞈ sheh htaˇ leh a yuˬ piˇ shaˍ. Ngaˬ hui nawˇ hpaˇ bawˬ daˬ yaˇ teˇ hpaˍ peuˬ laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, caˇ iˉ lo chehˇ ve awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ le. Nawˇ hpaˇ bawˬ daˬ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ nyi teˇ hpaˍ g'a hk'ai k'ai tuˬ ve a poˍ lonˉ lehˬ, teˇ pawˆ htaˇ nyi ma uiˍ jaˇ heh jaˇ ve laˇ caˬ shiˉ lonˉ teˇ hkeh cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Awˬ lawn peuˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ, heˆ heˆ naˆ naˆ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ aˉ hk'e le yaˇ paˍ yaˇ miˇ hui htaꞈ a poˍ caˉ hk'ai daꞈ tuˬ awˬ pon, awˬ hk'aˇ gu laˇ chehˇ ve saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma leh, a maꞈ piˇ laˇ tuˬ ve daiˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ leh, awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve ပရိသတ် teˇ g'aˇ le awˬ ta, ngaˬ hui nawˇ hpaˇ bawˬ daꞈ awˬ ta, taˍ uiˍ yawˇ yaˇ hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ, awˬ yanˇ uiˍ jaˇ ve laˇ caˬ suhˉ lonˉ teˇ hkeh cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ tsuhꞈ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ htaꞈ pa taw, yawˇ tsuhꞈ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ g'aˇ ve chaw teˇ g'aˇ kaꞈ maˇ cawˬ taˍ hehˉ k'oˆ ve ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ chi awˬ hk'e leh to nuˇ to shaˆ oˇ ve awˬ hk'aw lo yawˇ lehˬ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ awˬ hoˉ hpehꞈ ve yoˬ tehꞈ, to nuˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ awˬ hk'oˆ cawˬ nyaˍ piˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ hk'e te cawˬ ngaˬ piˇ ve htawˇ kaꞈ, yawˇ nyi ma uiˍ jaˇ ve htaꞈ, nyi ma uiˍ jaˇ ve chaw hk'e awˬ hoˉ tehꞈ suh maˇ hpehꞈ tehꞈ, to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ k'oˆ ve yoˬ ceˇ. To nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ k'oˆ piˇ ve awˬ hkawˇ htaꞈ yawˇ maˇ na ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ caˇ gaˇ ve shaˍ laiˉ ceuˬ ve awˬ hkeh htaꞈ teˇ nyi peuˬ teˇ nyi yawˇ hk'e te g'aꞈ caˇ chehˇ leh a shaꞈ teꞈ chehˇ ve yoˬ ceˇ. Teˇ nyi hk'e htaˇ yawˇ lehˬ oˇ ve shu vaˇ htawˇ k'oꞈ e ve yoˬ ceˇ. Leh yawˇ chi g'aˇ hteꞈ kuˬ ve ceˇ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo yawˇ geh cawˬ ve nyi ma uiˍ ve mvuh ve htawˇ kaꞈ ce la leh, yawˇ chi hk'e a shaꞈ poꞈ tuˬ yaˇ hteꞈ kuˬ ve yoˬ ceˇ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ awˬ kaˍ awˬ nu ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hk'aw nawˬ yawˇ taˍ uiˍ, yawˇ hk'aw nawˬ yawˇ ceuˬ jaˇ k'oˆ mawˬ ve laˇ caˬ suhˉ lonˉ oˇ ve chi Yawˇ va yaw taˍ ve laˇ caˬ suhˉ lonˉ awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, cawˬ taˍ sheˍ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ yawˇ awˬ hkawˇ htaꞈ g'a kaˇ leh kawˆ cheˆ jaˇ leh, yawˇ awˬ paˇ lo kaꞈ maˇ neˇ haˉ-oˬ ceˇ. Hk'e te leh, pa htaˇ k'oˆ aiˉ teˇ hkeh tcuh nyi ma daꞈ jaˇ leh, yawˇ tcuh pa htaˇ oˇ laˇ caˬ suhˉ lonˉ htaꞈ ca ga piˇ la ve yoˬ ceˇ. Taˇ dawˇ haˍ, ngaˬ nawˬ htaꞈ ga laˇ k'oˆ piˇ ceˇ, pa taˇ k'oˆ shuˍ. Pa taˇ k'oˆ chi nyi ma daꞈ jaˇ leh ga piˇ gaˇ k'oˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ceh tiˉ k'o maˇ hpehꞈ g'a leh, awˬ kaˍ awˬ nu to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ ca k'awꞈ kuˬ e ve yoˬ ceˇ. Oˇ hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ kuˬ e leh, awˬ kaˍ awˬ nu ve to nuˇ to shaˆ teˇ hpaˍ, yaꞈ hk'aˇ nawˬ ga piˇ gaˇ ve k'oˆ htawˇ kaꞈ, yawˇ hui teˇ naꞈ htaˇ yawˇ uiˍ jaˇ ve awˬ g'aˇ cawˬ ve, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ chi caˇ laˇ k'o hk'aw hk'e te-o tehꞈ k'oˆ piˇ ve yoˬ ceˇ. Maˇ kehˬ-oˬ hehˉ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te yawˇ chi teˇ hkui yawˇ htaꞈ kawˆ jaˇ ve htaꞈ pa taw, yawˇ htaꞈ ga piˇ k'o, yawˇ ngaˬ hui htaꞈ cheꞈ caˇ laˇ tuˬ ve maˇ heˆ hehˉ tehꞈ, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ k'oˆ daꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh teˇ g'aˇ teˇ g'aˇ tcuhˉ tcuhˉ ga piˇ-a le hk'e k'oˆ daꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh ga, hk'e te leh, hk'e te leh ga piˇ-a le k'oˆ daꞈ ve ceˇ. Hk'e te leh, to nuˇ to shaˆ pawˇ daꞈ ve ga piˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, laˇ caˬ shuˉ kaꞈ awˬ na awˬ lo tawˆ la gaˬ la ve yoˬ ceˇ. Tawˆ la gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ laˇ caˬ suhˉ yawˇ ve nyi ma pa leh, teˇ g'aˇ leh teˇ g'aˇ to nuˇ to shaˆ awˬ hk'aw lo yawˇ g'a uiˍ taˉ ve nyi ma htaꞈ lawˬ hkawˉ laˇ ve yoˬ tehꞈ k'oˆ piˇ ve ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ hui teˇ moˍ teˇ tsuhꞈ tiˉ ha lehˬ ha k'a htuꞈ lonˉ teˇ maˬ awˬ hk'aw lo pyawˬ pyawˬ sha sha te chehˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te laˇ caˬ suhˉ htawˇ, yawˇ htawˇ yawˇ nyi ma htaꞈ pa Hk'e te leh, yawˇ awˬ hoˉ hpehꞈ htawˇ kaꞈ nyi ma daꞈ la ve ceˇ. Hk'e te leh, laˇ caˬ shuˉ chi awˬ hk'e leh, yawˇ teˇ g'aˇ tiˉ chehˇ k'o maˇ hpehꞈ law, yawˇ ve k'oˆ ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ na la g'a ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, oˇ ve chi, oˇ ve suhˆ cehˬ lo, to nuˇ oˇ ve htuꞈ awˬ hk'aw lo laˇ caˬ suhˉ hui leh to nuˇ to shaˆ yawˇ hui teˇ moˍ ha lehˬ ha k'a hk'e te chehˇ ve, te chehˇ leh, awˬ lawn Hk'e te leh, yawˇ hui a shu awˬ to htaꞈ yawˇ awˬ g'aˇ g'aꞈ dawˇ leh nyi ma taˇ uiˍ k'oˆ leh, laˇ caˬ shiˉ htaꞈ teˇ caˉ te leh, awˬ chawˇ yawˇ hui awˬ chawˇ to nuˇ to shaˆ laiˉ hkeh ve htaꞈ yawˇ k'awꞈ k'oˆ maˍ piˇ taˉ ve yoˬ ceˇ. A pu ehˉ lehˬ chi hk'e ma tiˉ yoˬ. Na sha laˇ. Nawˬ hui k'oˆ tcuh g'aˇ k'oˆ a hehˉ laˬ laˬ haˉ. Maˇ heˆ taˍ. Teˇ g'aˇ le le G'uiˬsha cuˇ yiˍ piˇ laˇ ve awˬ dawˇ nyi puiˉ ve, teˇ g'aˇ le le k'oˆ g'a tuˬ yoˬ le. Iˍ daꞈ k'ai laˇ ve nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ htawˇ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Ngaˬ chi teˇ hkui k'awꞈ caˉ leh, ceˇ e lo chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ sheh htaˇ leh a yuˬ piˇ a shaˍ. Ngaˬ hui ceˇ lo chehˇ taˍ ve yaˇ nehˬ yaˇ nyi teˇ hpaˍ, iˍ daꞈ k'ai tuˬ ve awˬ lawn lonˉ lehˬ, teˇ pawˆ htaˇ bvuhˆ viˇ g'uˇ leh awˬ yeˬ kuiˉ puiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ yehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Teˇ g'aˇ le laꞈ sheh htaˇ ve awˬ hk'aw lo haꞈ yuˬ piˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ geh na veuˬ. Awˬ lawn peuˬ yaꞈ nyi hk'a gaˬ a shaꞈ teꞈ chehˇ tcuh laˇ ve G'uiˬsha ve bon htaꞈ chiˇ mvuh jaˇ tehꞈ tehꞈ ve yoˬ. Leh yaꞈ puiˉ haˉ hk'e le, a poˍ caˉ hk'aˬ iˍ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu laˇ ve awˬ vuiˬ cawˬ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma teˇ g'aˇ le le leh, g'a ga mvuh nyi laˇ ve ပရိသတ် teˇ g'aˇ le le leh, aꞈ kehˉ leuˉ leh k'o, a maꞈ piˇ laˇ tuˬ awˬ pon daiˬ te laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ ngaˬ hui Shiˉloꞈ teˇ nyiˇ shehˆ ca e naweh naw awˬ moˍ awˬ taˉ daꞈ uiˍ yawˆ yan laˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui g'a k'a iˍ daꞈ tuˬ ve a poˍ ehˉ lehˬ, bvuhˆ ve leh awˬ ve, bvuhˆ ve g'uˇ leh awˬ ve kuiˉ puiˉ ve မူးယစ်ဆေးဝါးသုံးစွဲ leh awˬ yeˬ Teˇ pawˆ htaˇ, bvuhˆ ve g'uˇ leh awˬ yeˬ kuiˉ puiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ yehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ cawˬ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ lehˬ teˇ nyi teˇ nyi hk'e te bvuhˆ toˇ leh naˉ neˬ hk'e te leh yawˇ chi shu ve yehˬ teˇ g'uiˬ kaꞈ yawˇ chi hk'aˬ htaˆ kaꞈ g'aꞈ dawˆ paˆ ve ceˇ k'o, yawˇ chi shu ve yehˬ awˬ hk'aw lo kaꞈ loꞈ e leh, a ma le yawˇ caˇ oˇ ve naˆ tsuhˇ veuꞈ tuˬ awˬ pon yawˇ hpu teˇ hpaˍ loꞈ e htaꞈ pa taw, shu yehˬ hk'aw lo loꞈ e leh hpu teˇ hpaˍ hk'awˇ ve, phone teˇ hpaˍ hk'awˇ leh, yawˇ chi naˆ tsuhˇ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ veuꞈ leh dawˬ chehˇ ve ceˇ. Yawˇ chi lehˆ jaˇ leh shu ve mawˇ hkawˇ kaꞈ shu teˇ g'aˇ kaꞈ hpehꞈ maˇ g'a ceˇ k'oˆ le. Teˇ pawˆ teˇ pawˆ yawˇ chi shu mawˇ ca k'awꞈ hk'awehˇ ve ceˇ. Hk'e ceh teˇ kaꞈ maˇ heˆ ceˇ k'o, yawˇ chi teˇ nyi hk'e gaˬ leh ceˇ, yawˇ awˬ pa awˬ e ve taˇ k'oˍ teˇ hpaˍ htaꞈ dawˆ baˬ leh yaˇ nehˬ le yawˇ dawˆ baˬ leh hpu teˇ hpaˍ yuˬ k'ai leh, bvuhˆ veˆ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ caˇ tuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ ca veuꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e ceh tiˉ maˇ heˆ mehˍ, yawˇ chi awˬ hk'e te leh yawˇ chi awˬ pa awˬ e ve ceh hk'awˇ ve kaꞈ maˇ heˆ. Yawˇ chi awˬ a ma te leh k'o k'o shu ve yehˬ le, oˇ ve mvuhˇ hpeuꞈ kaꞈ mvuhˇ shawˉ kaꞈ teˇ nyi nyi leh yawˇ chi awˬ shu ve shu maˇ chehˇ a laˇ k'o naˉ neˬ le shu ve yehˬ hk'a dehꞈ hk'awˇ nyi a leh, yawˇ chi awˬ shu ve mawˇ htaꞈ hk'awˇ tuˬ ceh tiˉ dawˇ nyi chehˇ ve ceˇ yawˇ chi. Hk'e te leh teˇ nyi htaˇ hk'a gaˬ leh hk'aˇ hk'aw ve chaw teˇ g'uiˬ chi yawˇ htaꞈ oˇ ve maˇ hkanˍ g'aˇ laˇ leh hk'e te leh yawˇ chi awˬ moˍ moˍ leh hk'e k'oˆ ve ceˇ, Oˇ paˇ teˇ hk'aˇ awˬ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ bvuhˆ chehˇ ve oˇ ve caꞈ k'ehꞈ oˇ teˇ g'aˇ, oˇ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ ngaˬ hui yehˬ tiˉ te paˆ ve hk'aˬ htaˆ kaꞈ hk'e tiˉ te ve ngaˬ hui yawˇ htaꞈ maˇ sawˉ maˇ k'o maˇ hpehꞈ-o k'oˆ leh yawˇ chi hk'e te leh တိုင်ပင် ve ceˇ. Yawˇ hui chi ရပ်ကွက်အုပ်ချုပ်ရေး teˇ hpaˍ leh တိုင်ပင် leh, teˇ nyi hk'e htaˇ awˬ chi oˇ ve မူးယစ်ဆေးဝါး yehˇ chehˇ ve yaˇ nehˬ htaꞈ yawˇ hui chi ca nyiˉ yuˬ ve ceˇ, ca nyiˉ yuˬ leh oˇ ve လူငယ်စင်တာ lo peu piˇ ve yoˬ ceˇ. Yawˇ chi awˬ g'aˇ kaꞈ hehnˇ jaˇ leh le, oˇ hk'e k'awꞈ keu piˇ kaꞈ yawˇ chi shu maˇ mawˬ htaˇ teˇ hkui k'o hk'awˇ tawˆ e ve ceˇ k'oˆ leh, Yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ ca pehꞈ meh ve yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ chi le, hk'e te leh yawˇ hk'awˇ tawˆ e sheˍ leh naˉ neˬ le, teˇ pawˆ yawˇ awˬ chawˇ ve yehˬ, yawˇ awˬ chawˇ ve yehˬ awˬ hk'aw k'awꞈ k'ai leh yawˇ chi teˇ pawˆ mawˇ ca k'awꞈ hk'awehˇ ve ceˇ. Mawˇ hk'awehˇ sheˍ leh oˇ teˇ hkui htaˇ chi le le yawˇ awˬ chawˇ ve awˬ pa awˬ e teˇ hpaˍ chi yawˇ htaꞈ mawˬ e ve ceˇ. Mawˬ e ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ chi naˉ neˬ le, yawˇ bvuhˆ ve ve awˬ yeꞈ caˆ htaꞈ pa taw leh naˉ neˬ le yawˇ chaw hkawˇ maˇ nawˇ naˉ neˬ oˇ hk'e te htaˇ, oˇ ve mawˬ e leh chi yawˇ ve, chi yawˇ awˬ chawˇ ve awˬ pa yawˇ e chi yawˇ htaꞈ a ma te ve le, a ma hk'awˇ chehˇ ve le nawˬ k'oˆ piˇ leh yawˇ chi naˉ neˬ le, hpu hk'awˇ ve htaꞈ mawˬ leh oˇ hk'e htaˇ gaˬ leh chi yaˇ nehˬ chi teˇ g'aˇ chi kaꞈ, yaˇ nehˬ meh ve ca pehꞈ chi le, chaw htaꞈ kaꞈ dawˆ hpehˇ piˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chi awˬ chaw htaꞈ dawˆ hpehˇ peuˬ sheˍ leh a ma te le k'oˆ k'o, yehˬ hk'aw cawˬ ve hpu leh စားပွဲ teˇ g'uiˬ a ma oˇ ve yuˬ leh hawˇ g'a ve mawˇ teˇ g'uiˬ chi yawˇ chi hk'a peu-eˬ yuˬ k'ai leh oˇ ca hawˇ e ceˇ k'o, a ma te le k'oˆ k'o yawˇ chi awˬ oˇ ve yaꞈ maˇ shiˍ vuiˬ dawˬ g'a leh ceˇ. Hk'e te leh oˇ ve teˇ hkui htaˇ a paˍ awˬ saiˍ ve oˇ ve shaˍ hteˇ chi yawˇ chi oˇ teˇ hk'aˇ awˬ ve naˍ mehˍ jiˇ jaˇ ve ca k'ehꞈ maˇ heˆ laˇ k'oˆ leh yawˇ chi dawˇ nyi mawˬ g'a ve ceˇ. A paˍ awˬ saiˍ chi hk'e te leh yawˇ chi a paˍ awˬ saiˍ oˇ ve chi oˇ ve yehˇ saˍ hkanˇ taiˍ piˇ ve ceˇ. Yehˇ saˍ hkanˇ taiˍ leh hk'e te yehˇ saˍ hkanˇ chaw geh ve chaw teˇ g'uiˬ laˬ ve ceˇ. Yehˇ saˍ hkanˇ chaw teˇ hpaˍ chi yawˇ htaꞈ ca nyiˉ yuˬ la leh yawˇ a lo htawnˍ hk'aw lo yuˬ keu piˇ ve ceˇ. Htawnˍ hk'aw lo yuˬ keu piˇ leh, yawˇ chi Hkriꞈ yaˇ teˇ g'aˇ hpehꞈ ve htaꞈ pa taw, teˇ shiˉ k'o teˇ pawˆ a ma le htawnˍ hk'aw lo saˍ laꞈ shaˍ ma lonˉ teˇ hpaˍ laˬ leh bon maˍ ve htaꞈ yawˇ chi g'a na ve ceˇ. Yawˇ chi bon maˍ ve htaꞈ na na leh, yawˇ te chehˇ ve chi a ciˉ maˇ cawˇ sheˍ law k'awꞈ dawˇ leh, yawˇ chi hk'e te leh mvuhˇ hpeuꞈ zuhꞈ htaˇ hk'e htaˇ yawˇ hk'e k'awꞈ dawˇ nyi ve ceˇ. Hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yawˇ chi naˉ ne le teˇ hk'e chi yawˇ ve nawˬ paw hk'awꞈ geh aˉ ve naˉ ne hk'aˬ hk'e k'oˆ kaꞈ yawˇ buˆ veˆ ve awˬ yeꞈ chi htaꞈ yawˇ g'a caˇ oˬ ve pa taw la hk'aˬ hk'e te kaꞈ tawˍ maˇ g'a oˬ ceˇ. Hk'e te yawˇ chi tawˍ maˇ g'a leh a ma k'awꞈ te le k'oˆ k'o, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ chi awˬ, mvuhˇ hpeuꞈ htaˇ yawˇ dawˇ nyi htaˇ teˇ hkui chi awˬ, nyi ma daꞈ ve loꞈ la ve ceˇ. Hk'e te leh a ma te le k'o mvuhˇ shawˉ teˇ g'uiˬ kaꞈ k'o k'awꞈ leuˉ oˬ. Yawˇ chi k'awꞈ leuˉ leh a ma k'awꞈ te le k'oˆ ve shu ve mawˇ hk'awˇ tuˬ ceh tiˉ k'awꞈ dawˇ nyi ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chi awˬ a shu ve teˇ yehˬ hk'awˇ tuˬ naˍ hk'aˬ hk'e g'a te hk'awˇ tuˬ ve le k'oˆ ve htaꞈ tiˉ k'awꞈ dawˇ nyi k'ai ve ceˇ. Oˇ hk'e te hk'awˇ leh hk'e te leh, yawˇ hk'awˇ ve teˇ yehˬ chi awˬ tehˬ k'o, sha hteˇ yehˬ ce k'o, hk'e te leh sha hteˇ teˇ chi taꞈ pehˇ teˇ pehˇ jaˇ leh, oˇ ve taꞈ pehˇ teˇ g'awˬ hpu yawˇ a g'awˬ hpu nyiˉ dawˆ piˇ leh hk'e te leh yawˇ chi teˇ pawˆ lehˬ yawˇ kaꞈ yawˇ pa cawˇ tehꞈ dawˇ nyi ve yoˬ ce. Yawˇ chi hk'a le, a tiˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ loꞈ la leh, a tiˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ loꞈ la leh yawˇ chi chaw daꞈ teˇ g'aˇ k'awꞈ hpehꞈ la ve yoˬ ce. Awˬ bon htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Bon jaˇ ve yoˬ. Ngaˬ hui hpehꞈ chehˇ ve awˬ tcuhˉ awˬ yanˇ htaꞈ hawꞈ daꞈ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ maˍ k'ai laˇ ve, hk'a maˍ k'ai laˇ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le le htaꞈ bon jaˇ ve hk'a shuˍ, ngaˬ chi teˇ hkui awˬ leh meuˇ teˇ moˍ yaˇ ehˉ awˬ moˍ hpehꞈ ve yoˬ. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ-oˬ, taˆ la ve awˬ hk'aw lo a poˍ caˉ hk'a daꞈ laˇ sheˍ mehˍ. Ngaˬ hui teˇ geh laꞈ sheh htaˇ leh a yuˬ piˇ a shaˍ. Ngaˬ hui awˬ leh meuˇ teˇ moˍ yaˇ ehˉ awˬ moˍ hk'ai k'ai tuˬ ve a poˍ ve oˉ k'oˍ lonˉ lehˬ, awˬ lawn lonˉ lehˬ, teˇ pawˆ htaˇ nyi ma k'awꞈ jaˇ ve heh hpuiˇ teˇ hkeh cawˬ ve yoˬ k'oˆ ve awˬ lawn hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh na ve awˬ hk'aw lo g'aˇ piˇ a shaˍ. Awˬ lawn peuˬ G'uiˬsha ve bon htaꞈ maˇ maˇ chiˇ mvuh ve yoˬ. Yaꞈ nyi yaꞈ puiˉ haˉ daꞈ jaˇ ve awˬ nyi awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ htaꞈ a poˍ caˉ hk'aiˍ daꞈ tuˬ awˬ pon awˬ hk'aˇ gu laˇ taˍ ve saˍ laꞈ paˍ saˍ laꞈ ma teˇ le htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui hk'e k'ai chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ a maꞈ piˇ laˇ tuˬ ve daꞈ nuˬ jiˇ nyiˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui htaꞈ nyi leh awˬ g'aˇ piˇ laˇ chehˇ ve awˬ chawˇ awˬ paˆ awˬ viˉ awˬ nyi teˇ g'aˇ htaꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui yaˇ ehˉ awˬ moˍ awˬ ta taˍ uiˍ yawˇ yaꞈ hkawˇ yaw laˇ gaˇ ve yoˬ. Teˇ pawˆ htaˇ nyi ma k'awꞈ jaˇ ve heh hpuiˇ teˇ hkeh cawˬ ve ceˇ. Oˇ ve heh hpuiˇ chi hk'e leh yawˇ ve awˬ chawˇ hk'aw lo kaꞈ yawˇ chi nyi ma k'awꞈ jaˇ ceˇ k'oˆ ma. Yawˇ nyi ma k'awꞈ jaˇ ve hk'aˬ hk'e ceh ceh nyi ma k'awꞈ le k'oˆ k'o, yawˇ shu ve mawˇ kaꞈ le, shu ve yawˇ ve yawˇ geh cawˬ ve mawˇ kaꞈ shu htaꞈ maˇ caˍ piˇ gaˇ ceˇ k'oˆ ve. Peuˬ laˇ k'o, heh hpuiˇ oˇ ve chi yawˇ k'oˆ ve tawˇ yawˇ kehˬ diˆ maˇ tiˍ ceˇ k'o. Hk'e te leh, oˇ heh hpuiˇ chi nyi ma k'awꞈ jaˇ ve heh hpuiˇ chi, yawˇ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ i ve, oˇ ve to nuˇ to shaˆ teˇ hkui kaꞈ yawˇ g'a lehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, heh hpuiˇ awˬ hk'a leh, yawˇ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ i jaˇ ve to nuˇ to shaˆ htaꞈ g'a lehꞈ ve kaꞈ, g'a lehꞈ ve leh, g'aˇ ve to nuˇ to shaˆ geh ve yawˇ ve caˇ tuˬ htaꞈ kaꞈ yawˇ ve caˇ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, yawˇ ve awˬ chawˇ chi hk'e leh, oˇ ve heh hpuiˇ nyi ma k'awꞈ jaˇ ve heh hpuiˇ laˬ laˇ k'o chi kawˆ jaˇ ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te leh, shu kaꞈ yawˇ awˬ chawˇ maˇ te piˇ gaˇ ceˇ k'o, chi heh hpuiˇ chi nyi ma ciˉ kaꞈ maˇ daꞈ ve htaꞈ pa taw, yawˇ hk'e ceh ceh nyi ma k'awꞈ le k'oˆ k'o, yawˇ geh cawˬ ve mawˇ a, yawˇ shu a k'o maˇ caˍ piˇ gaˇ ceˇ k'oˆ ma, yawˇ teˇ faˉ caˇ ve ceˇ k'oˆ ma hk'a peu-eˬ k'o. Hk'e te leh, teˇ nyi htaˇ gaˬ leh, oˇ ve heh hpuiˇ aꞈ kehˉ awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, oˇ ve nyi ma k'awꞈ jaˇ ve heh hpuiˇ aꞈ kehˉ oˇ ve awˬ g'aˇ uiˍ jaˇ ve, laˇ caˬ shiˉ leh yaꞈ daꞈ ve yoˬ ceˇ. Laˇ caˬ shiˉ leh yaꞈ daꞈ htaˇ kaꞈ yawˇ hk'a leh, laˇ caˬ shiˉ a lo maˇ heˆ maˇ nawˬ ve tiˉ k'oˆ piˇ ve ceˇ k'o. Hk'e te leh awˬ chi laˇ caˬ shiˉ chi hk'e leh yawˇ htaꞈ nyi hpfuhˆ jaˇ ve ceˇ k'oˆ ma. Yawˇ hk'e hk'e htaꞈ pa taw leh shu htaꞈ kaꞈ hpiˇ daꞈ puiˉ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh yawˇ hk'e oˇ ve awˬ kaˍ nu ve တိရစ္ဆာန် teˇ kaꞈ yawˇ htaꞈ maˇ nyi gaˇ ceˇ. Heh hpeuˇ oˇ ve k'o, to mvuhˇ to shaˆ hk'a peu-eˬ k'o yawˇ htaꞈ k'o nyi bawˬ ve ceˇ. Awˬ lawn k'o yawˇ shu aꞈ kehˉ nyi ma k'awꞈ leh, awˬ liˇ a ciˉ maˇ daꞈ ceˇ. Awˬ liˇ awˬ hk'aˇ g'a shu aꞈ kehˉ, oˇ laˇ caˬ suhˉ aꞈ kehˉ maˇ daꞈ ve ceˇ k'o. Hk'e te leh ceˇ yawˇ teˇ nyi htaˇ gaˬ leh, yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ te piˇ paˍ maˇ cawˬ leh yawˇ oˇ ve iˉ kaˆ uiˍ po geh iˉ kaˆ ca dawˬ ve yoˬ ceˇ. Iˉ kaˆ uiˍ po geh iˉ kaˆ ca, yawˇ hk'a leh tawˍ kawehˉ a mawˬ ve ceˇ. Tawˍ kawehˉ a hk'a leh yawˇ awˬ lawn awˬ chawˇ maˇ te gaˇ ceˇ. Aˬ ma te k'o yawˇ nyi ma k'awꞈ jaˇ leh ceˇ. Hk'e te leh awˬ chi heh puiˉ kaꞈ yawˇ htaꞈ awˬ chawˇ te laˇ paˍ maˇ cawˬ ve htaꞈ pa taw, yawˇ chi nyi ma naˬ jaˇ ceˇ k'oˆ ma. Hk'e te htaꞈ pa taw leh teˇ nyi htaˇ gaˬ leh yawˇ chi awˬ chawˇ maˇ cawˬ ceˇ. Awˬ chawˇ maˇ cawˬ a laˇ ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'e a htiˇ cehˬ jaˇ ve htaꞈ pa taw leh awˬ chawˇ heuˆ gaˇ jaˇ ve ceˇ. Yawˇ awˬ chawˇ heuˆ gaˇ ve htaꞈ pa taw, chi teˇ hkawˇ htaꞈ te leh oˇ hkawꞈ nawˉ teˇ hkawˇ k'ai leh awˬ chawˇ ca ca-e ve ceˇ. Oˇ teˇ hkawˇ lo yawˇ awˬ chawˇ te laˇ mawˬ ve pa taˇ kuˉ ehˉ teˇ hkeh mawˬ ve ceˇ. Hk'e te leh ceˇ yawˇ oˇ ve pa taˇ kuˉ ehˉ mawˬ leh, yawˇ hui nyi a awˬ chawˇ hpehꞈ ve yoˬ ceˇ. Hk'e te leh, chi nyi ma k'awꞈ jaˇ ve heh puiˉ chi pa taˇ kuˉ leh awˬ chawˇ te leh hk'e te leh hk'awꞈ nawˉ gaˬ laˇ leh yawˇ kaꞈ nyi ma a ciˉ ciˉ gu pa la ve yoˬ ceˇ. Nyi ma gu pa la peuˬ leh heh puiˉ awˬ chi hk'a leh yawˇ awˬ chawˇ cawˬ k'oˆ leh ha lehˬ ve ceˇ. Hk'e te leh yawˇ chi hk'e te dawˇ cheˆ a ve ceˇ k'oˆ ma, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ ngaˬ chi hk'e le maˇ te-o k'oˆ leh. Hk'e ve teˇ yanˇ htaˇ yawˇ hk'e awˬ hkuiˉ puiˍ htaˇ hk'e le, shu htaꞈ mawˬ daꞈ kaꞈ hpiˇ daꞈ ve maˇ cawˬ leh shu htaꞈ haꞈ k'aˉ puiˉ ve nyi ma taˍ ve awˬ hk'aw lo ga piˇ ve ceˇ. Chi ve awˬ lawn htaꞈ nyi ve teˇ yanˇ, oˇ nyi ma k'awꞈ ve nyi ma teˇ g'uiˬ maˇ te leh awˬ chawˇ te k'o hk'a leh, oˇ ve nyi ma k'awꞈ k'o shu awˬ chawˇ maˇ te la ve, maˇ te la k'oˆ ve awˬ lawn htaꞈ k'oˆ gaˇ ve yoˬ. Heh puiˉ k'o, nyi ma k'awꞈ jaˇ ve heh puiˉ k'o hk'e le, yawˇ hk'aw nawˬ yawˇ dawˇ mawˬ ve naˉ naˍ daˆ g'a leh awˬ leh meuˇ htaˇ gaˬ leh yawˇ kaꞈ yawˇ hk'aw nawˬ yawˇ dawˇ shehˍ a leh, nyi ma daꞈ ve g'uˇ suhˍ pawˆ nyi ma daꞈ ve heh puiˉ teˇ hkeh hpehꞈ taˍ ve yoˬ ceˇ. Yaꞈ puiˉ haˉ ngaˬ hui yaˇ ehˉ awˬ moˍ awˬ ta, yaˇ ehˉ awˬ moˍ awˬ ta, a poˍ caˇ hk'e laˇ ve a poˍ ehˉ lehˬ chi ma ceh yoˬ leh teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Na sha laˇ? Na sha jaˇ mehˍ le. Yaˇ ehˉ teˇ hpaˍ a shaꞈ i chehˇ sheˍ htawˇ, dawˇ mawˬ dawˇ shiˍ puiˉ ve dawˇ pawˍ puiˉ ve cuˇ yiˍ uˉ nawˬ nehˆ G'uiˬsha piˇ laˇ taˍ ve htaꞈ pa taw leh, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw piˇ cawˇ ve yoˬ mehˍ. Ngaˬ chi teˇ hkui ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo daiˬ nyiˇ g'aˇ a maꞈ pawˇ tuˬ ve awˬ yanˇ hpehꞈ ve yoˬ. Chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ yaˇ teˇ hpaˍ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha htaꞈ chiˇ mvuh laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve hk'a shuˍ, teˇ caˉ tiˉ awˬ yanˇ chi ve teˇ yanˇ awˬ hk'aw lo KIBA bawˬ daꞈ hk'aw lo chehˇ taˍ ve yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ hk'aˬ naˆ taˍ taˍ yaꞈ mvuhˇ awˬ tehꞈ bawˬ g'aˇ g'oˍ pyaˍ maˍ chaˆ nehˆ k'oˆ ve, ngaˬ hui bvuhˆ viˇ leh awˬ yiꞈ kuiˉ puiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˉ daꞈ taˍ ve teˇ taw yoˇ hpawˇ teˇ maˬ htaꞈ teˇ maˬ k'ai laˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ cawˬ taˍ ve yoˬ. Chi teˇ hkui awˉ lawˉ peuˬ ngaˬ hui Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ ve yaˇ teˇ hpaˍ G'uiˬsha htaꞈ pawehˇ te ve awˬ hk'aw lo chiˇ mvuh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve yoˬ. Chehˇ kuiˬ yuˬ laˇ hpehꞈ ve yoˬ mehˍ. Teˇ g'aˇ le laꞈ sheh htaˇ leh a yuˬ piˇ a shaˍ. I'm feeling good, good, good in a crazy way. God's love changed me more than I can say. Can't keep this in, gotta let it out. Gonna tell the whole world that your love is spinning me round and around. Yeah, it's turning me upside down. I can't believe the way you love me more than I can contain. I'm gonna turn around and give, give, give it away. Oh, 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 oh. I'm gonna give it away. Oh, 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 oh. I'm gonna give it away. I want the world to know just how I feel. They gotta know, know, know your love is real. You love me just the way I am. Gonna tell the whole world that your love is spinning me round and around. Yeah, it's turning me upside down. I can't believe the way you love me more than I can contain. I'm gonna turn around and give, give, give it away. Oh, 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 oh. I'm gonna give it away. Oh, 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 oh. Your love is spinning me round and around. Yeah, it's turning me upside down. I can't believe the way you love me more than I can contain. I'm gonna turn around and give, give. Your love is spinning me round and around. Yeah, it's turning me upside down. I can't believe the way you love me more than I can contain. I'm gonna turn around and give, give, give it away. Oh, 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 oh. I'm gonna give it away. Oh, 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 oh. I'm gonna give it away. ပေးတဲ့သူငယ်ချင်း မင်းသိတော်တယ်။ မူးယစ်ဆေးတွေနဲ့ မနစ်မွန်းစေနဲ့။ ခဏတာသာယာမှုအတွက် ဘဝကိုပြမချနဲ့။ သခင်ယေရှုလက်ကိုတွဲ ရုန်းထွက်ခဲ့မယ်။ ဘဝဟာ တန်ဖိုးရှိတယ် စိတ်ထဲရလျှောက်လုံးနဲ့ မင်းလက်ထဲ မူရင်းစေ့တွေ ချထားခဲ့ စိတ်ပန်းတွေထဲက ပြာရည်စမ်း ဘဝကို ကြွေမိတဲ့ မင်းလက်နဲ့ ရှင်သန်ခြင်းက တန်ဖိုးမဲ့ ငါတို့မှာ အနာဂတ်ရှိတယ် တို့တူတူကြိုးစားမယ် မင်းဘဝက ဈေးသိပ်ကြီးတဲ့ သူငယ်ချင်းရဲ့ အမှန်တော့နဲ့က ယုံငါထွက် မင်းရည်ရွယ်ချက် မင်းမမေ့နဲ့ ရှင်သန်မယ့်နေ့ရက်များအတွက် ရှုံးမပေးနဲ့ သူငယ်ချင်း မင်းသိပ်တော်တယ် မူရင်းစေ့တွေနဲ့ မနစ်မွန်းစေနဲ့ ဆုံးရတဲ့ချိန်ချိန် ထပ်ပြီးရှုံးမခံနဲ့ လွတ်မြောက်မယ့်ဖြေဟာ သခင်ယေရှုပဲ ခဏတာသာယာမှုအတွက် ဘဝကိုပြမချနဲ့ သခင်ယေရှုလက်ကိုထွဲ ရုန်းထွက်ခဲ့ကွယ် ငါတို့မှာ သခင်ဘုရားရှိတယ် မနက်ဖြန်တွေလည်းရှိတယ် အရှုံးမပေးနဲ့ ရုန်းထွက်ခဲ့ပါ သူငယ်ချင်းရဲ့ ခဏပါပဲ တခါတည်းပါနဲ့ ဘိုးဖလန်လိုမျိုး မင်းမလုပ်နဲ့ ပြာကျသွားတဲ့ဘဝတွေ မင်းလည်းသိတယ် ဘဝဟာ တန်ဖိုးရှိတယ် တို့တူတူကြိုးစားမယ် မင်းဘေးက မူရင်းစေ့တွေကို မထိနဲ့ အစိတ်ပန်းတွေထဲက ပြာရည်စမ်း ဘဝကို ကြွေမိတဲ့ မင်းလက်နဲ့ ရှင်သန်ခြင်းက တန်ဖိုးမဲ့ ရှုံးမပေးနဲ့ သူငယ်ချင်း မင်းသိပ်တော်တယ် မူရင်းစေ့တွေနဲ့ မနစ်မွန်းစေနဲ့ ဆုံးရတဲ့ချိန်ချိန် ထပ်ပြီးရှုံးမခံနဲ့ လွတ်မြောက်မယ့်ဖြေဟာ သခင်ယေရှုပဲ ရှုံးမပေးနဲ့ သူငယ်ချင်း မင်းသိပ်တော်တယ် မူရင်းစေ့တွေနဲ့ မနစ်မွန်းစေနဲ့ ဆုံးရတဲ့ချိန်ချိန် ထပ်ပြီးရှုံးမခံနဲ့ လွတ်မြောက်မယ့်ဖြေဟာ သခင်ယေရှုပဲ ခဏတာသာယာမှုအတွက် ဘဝကိုပြမချနဲ့ သခင်ယေရှုလက်ကိုထွဲ ရုန်းထွက်ခဲ့ကွယ် သခင်ယေရှုလက်ကိုထွဲ ရုန်းထွက်ခဲ့ကွယ် Nyi sha chehˇ ve le naˍ. Awˬ hkawˇ maˇ kaˇ-oˬ, nyi sha chehˇ ve laˇ. Nyi sha jaˇ mehˍ. Bvuhꞈ viˬ gu leh awˬ yeꞈ kuiˉ puiˉ ve caˇ tuˬ htaꞈ caˇ k'o, awˬ leh meuˇ hk'aˬ hk'e le ve yaꞈ g'a k'ai tuˬ ve k'oˆ ve awˬ heˆ taˇ heˆ teˇ hpaˍ htaꞈ liꞈ hkawˇ ehˉ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo teˇ to yawˇ hpaw te maˍ k'ai laˇ peuˬ ve awˬ moˍ yaˇ teˇ g'aˇ le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve geh teˇ geh ngaˬ chi teˇ hkui ngaˬ hui a sheh htaˇ a poˍ caˉ hk'a iˍ daꞈ k'ai taˍ ve awˬ moˍ ngaˇ moˍ Iˍ daꞈ taˍ ve awˬ hk'aw lo g'aˇ uiˍ kuiˬ g'aˇ nyuˇ kuiˬ htaꞈ k'oˆ maˍ hto maˍ yaw maˍ laˇ ve htaꞈ daiˬ nyiˇ g'aˇ, a shu teˇ g'aˇ k'oˆ tuˬ naˍ tiˉ maˇ shiˍ le, daiˬ nyiˇ g'aˇ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ laˇ ve yoˬ mehˍ. Awˬ bon uiˍ ve yoˬ le. Ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ htaꞈ a poˍ caˉ hk'a iˍ daꞈ ve awˬ suhˍ suhˍ te piˇ ve teˇ hk'awꞈ le le kaꞈ te piˇ chehˇ ve le. A nyi hk'awꞈ paˉ kaꞈ te aˉ, chi hk'awꞈ kaꞈ k'awꞈ te ve chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ shu g'uˇ suhˍ tawˆ e leh tawˇ yaw haˆ tuˬ ve shu na laˇ k'o teˇ pawˆ tiˉ k'oˆ g'a tuˬ ve awˬ ceuˬ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo te k'ai laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve le. Hk'e k'o shu hk'a biˇ g'uˇ suhˍ k'ai leh shu g'uˇ suhˍ huˉ a leh tawˇ yaw haˆ tuˬ naˉ ne awˬ chi ve htaꞈ te piˇ gaˇ ve htaꞈ pa taw le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ awˬ moˍ ngaˇ moˍ iˍ daꞈ taˍ ve yoˬ. Awˬ hk'aw lo ngaˬ hui KLBA nyiˇ moˍ, nyiˇ leh KLBA nyiˇ, hk'e k'o KLBA teˇ, hk'e k'o hk'e nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ Cai e awˬ moˍ, hk'e k'o yaˇ ehˉ awˬ moˍ chi ve ngaˇ moˍ iˍ daꞈ k'ai ve le. Hk'e k'o hk'e teˇ g'aˇ le le tawˇ yaw ve teˇ k'o a shu kaꞈ g'uˇ suhˍ ngaˬ hui teˇ shiˉ le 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 yaˇ Sunday school taˇ ve maˇ k'o laiˉ ceuˬ pawehˇ te ve laiˉ ceuˬ te chehˇ ve htaꞈ pa taw le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ chi awˬ hk'e shu g'uˇ suhˍ tawˆ e leh tawˇ yaw haˆ ve, k'oˆ haˆ ve chi ve chi awˬ hk'e ngaˬ hui yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le ve awˬ g'aˇ uiˍ kuiˬ naˉ leh aˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ ceuˬ hpehꞈ ve lawˬ le. Hk'e k'o hk'e chi ve awˬ hk'e ngaˬ hui aˉ taˍ chehˇ naˉ ne. Hk'e k'o aˉ nehˉ chehˇ k'o awˬ hk'e chi ma ma maˇ k'oˆ le, awˬ yanˇ kaꞈ ciˇ ve te aˉ nehˉ chehˇ k'o hk'e a nyi hk'awꞈ paˉ kaꞈ teˇ pawˆ k'o le, a poˍ hk'a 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 leh awˬ leh meuˇ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'e maˇ k'oˆ peuˬ sheˍ kaꞈ hpehꞈ baˬ piˇ a ve le. Hk'e k'o hk'e hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ k'awꞈ caˉ hk'ai tuˬ ve oˇ hk'e te kaꞈ g'a mawˬ law le. Hk'e k'o chi ve awˬ chi la tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o hk'e chi ve chi awˬ maˇ a chehˇ 3 miˬ niꞈ teˇ pawˆ dawˆ laˇ ve hk'e 5 miˬ niꞈ htaˇ k'o teˇ pawˆ dawˆ laˇ ve htaꞈ pa taw, oˇ ve a chehˇ ngaˬ hk'a biˇ yaw leh hk'a iˍ k'o hk'e leuˉ leh daꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e htaˇ k'o hk'e le hk'a k'ai leh teˇ g'aˇ k'oˆ leh awˬ leh meuˇ shuˉ piˇ a naˉ le. Hk'e k'o hk'awꞈ nawˉ teˇ g'aˇ chi awˬ hk'aˬ g'a k'awꞈ caˉ k'oˆ k'ai tuˬ ve kaꞈ yawˇ maˇ k'awꞈ nawˇ hk'e kaꞈ k'awꞈ caˉ hk'ai k'ai ve le. Oˇ hk'e le kaꞈ g'a mawˬ. Hk'e k'o hk'e teˇ hpaˍ hpaˍ hk'aw hk'e gaˇ siˍ leh maˇ k'ai le. A poˍ hk'ai ve k'oˆ k'o cawˬ gaˇ siˍ mehˆ naˆ ve a k'oˆ a ve kaꞈ gaˇ siˍ maˇ heˆ heˆ te leh hk'ai k'ai ve teˇ kaꞈ g'a mawˬ le. Hk'e k'o hk'e a taˍ chehˇ a nehˉ chehˇ tuˉ k'o chi hk'e meh ceh k'oˆ laˇ gaˇ le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui yaꞈ puiˉ haˉ awˬ moˍ ngaˇ moˍ iˍ daꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo KLBA nyiˇ awˬ moˍ chi awˬ hk'e a maꞈ 100 maꞈ piˇ taˍ ve yoˬ le. Hk'e k'o ngaˬ shaꞈ ma leh a maꞈ piˇ a ve chi awˬ hk'e KLBA awˬ moˍ taˇ nyiˇ chi awˬ hk'e 100 maꞈ piˇ a ve 51 maꞈ g'a ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e laꞈ sheh htaˇ piˇ a le. KLBA nyiˇ chi awˬ hk'e 51 maꞈ. Hk'e k'o KLBA awˬ taˇ teˇ taˍ ve awˬ moˍ teˇ chi awˬ hk'e nyiˇ g'aˇ a maꞈ piˇ a ve awˬ hk'e 100 maꞈ k'o hk'e 68 maꞈ g'a law le. Hk'e k'o hk'e shehˆ moˍ teˇ moˍ ngaˬ hui nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ le. Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ hk'ai ve awˬ hk'aw lo 100 maꞈ piˇ taˍ ve awˬ hk'e 64 maꞈ, 64 maꞈ g'a ve le. Hk'e k'o hk'e nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ chi awˬ hk'e 64 maꞈ. Hk'e k'o hk'e Cai e awˬ moˍ taˇ iˍ daꞈ la ve chi awˬ hk'e 100 maꞈ piˇ taˍ ve awˬ hk'e 74 maꞈ g'a law le. Awˬ leh meuˇ teˇ moˍ yaˇ ehˉ chi awˬ hk'e 100 maꞈ piˇ taˍ ve awˬ hk'e 66 maꞈ g'a ve le. Hk'e k'o hk'e ngaˬ hui naˍ baꞈ teˇ chi awˬ hk'e a shu awˬ moˍ g'a le. Cai e awˬ moˍ taˇ te taˍ ve awˬ moˍ teˇ moˍ naˍ baꞈ teˇ g'a ve yoˬ. Hk'e k'o naˍ baꞈ nyiˇ chi awˬ hk'e KLBA teˇ hpehꞈ ve yoˬ le. Hk'e k'o hk'e naˍ baꞈ shehˆ hk'e ngaˬ hui yaˇ ehˉ awˬ taˇ leh naˍ baꞈ awˇ hk'e ngaˬ hui nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ k'o hk'e KLBA nyiˇ chi awˬ hk'e naˍ baꞈ ngaˇ g'a ve le. A ma te k'oˆ k'o yawˇ hui hk'ai ve gaˇ siˍ chi awˬ maˇ k'ai le. Yawˇ hui naˆ g'a ve gaˇ siˍ leh maˇ k'ai nyi ve htaꞈ pa taw a maꞈ chi awˬ hk'e i k'ai ve le. Teˇ g'aˇ le le iˍ daꞈ k'ai laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le awˬ bon uiˍ jaˇ leh laˬ tuˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ k'o kaꞈ chi aꞈ kehˉ hk'ai iˍ daꞈ g'a tuˬ a shu ve nyi ma teˇ hpaˍ kaꞈ hk'a leh k'awꞈ gu taˍ le. Hk'e k'o teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Hello. Ngaˬ hui chi teˇ hkui iˍ daꞈ k'ai taˍ ve awˬ moˍ ngaˇ moˍ awˬ hk'aw lo hk'a ve teˇ moˍ teˇ, hk'a ve teˇ moˍ nyiˇ, hk'a ve teˇ moˍ shehˆ g'a ve htaꞈ ngaˬ hui shiˍ peuˬ ve hk'a shuˍ, taˍ uiˍ laꞈ shawˍ piˇ ve awˬ taw htaꞈ meuˇ hk'awˇ meuˇ paˍ ve chehˇ kuiˬ awˬ hk'aw lo k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ awˬ pon Shaˍ ma Iˉsaˍreˍlaˆ htaꞈ awˬ yanˇ piˇ ve yoˬ. Awˬ bon jaˇ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo ngaˬ hui teˇ hk'awꞈ k'o teˇ pawˆ le ngaˬ hui a poˍ caˉ hk'e iˍ daꞈ tuˬ awˬ pon k'oˆ leh le, hk'a dehꞈ gu taˍ piˇ ve hk'a shuˍ shuˍ ha lehˬ ha k'a ve awˬ hk'aw lo g'a ga loꞈ e leh g'a ga sheh k'ai laˇ ve, g'a ga iˍ daꞈ k'ai laˇ ve awˬ moˍ teˇ moˍ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o nawˬ hui te k'ai laˇ taˍ ve teˇ hpaˍ htaꞈ le, teˇ nyiˇ shehˆ lehˬ neˇ teˇ suhˆ g'a ve teˇ hpaˍ kaꞈ maˇ k'oˆ le, awˬ leh meuˇ teˇ moˍ g'a ve aꞈ maˇ k'oˆ, ngaˬ hui chi awˬ laꞈ shawnˍ hk'a shuˍ ehˍ piˇ laˇ tuˬ yoˬ. Hk'a shuˍ ehˍ gu teh taˍ ve yoˬ k'oˆ ve htaꞈ awˬ lawn peu shiˍ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi htaꞈ pa taw leh awˬ lawn peu ngaˬ hui daiˬ te laˇ ve le awˬ yanˇ piˇ leh ngaˬ hui geh lo awˬ g'aˇ ca piˇ laˇ ve, awˬ yanˇ kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ leh awˬ g'aˇ kaꞈ hk'a dehꞈ piˇ laˇ ve, ngaˬ hui saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma nyiˇ g'aˇ htaꞈ taˍ uiˍ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ gaˇ ve yoˬ. Awˬ bon te leh g'uˇ suhˍ lo chehˇ kuiˬ yuˬ laˇ sheˍ le. Ngaˬ hui awˬ lawn peu ngaˬ hui saˍ laꞈ ma na shiˉ bon ceˇ caw saˍ laꞈ nyi, ngaˬ hui nyi a teˇ g'aˇ saˍ laꞈ David Twe, ngaˬ hui ve yaˇ nehˬ oˇ kaˬ htaˆ hpehꞈ ve yoˬ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ a tuˇ yiˇ mvuhˇ laꞈ shawnˍ piˇ laˇ tuˬ cawˬ yoˬ le, haꞈ yuˬ leh sheˍ. Ngaˬ hui yaˇ nehˬ awˬ moˍ awˬ paˉ lo le gu teh taˍ laˇ ve laꞈ shawnˍ teˇ hpaˍ chi awˬ, maˇ maˇ le maˇ maˇ htawˇ kaꞈ haꞈ yuˬ laˇ ve saˍ laꞈ saˍ laꞈ ma nyiˇ g'aˇ htaꞈ awˬ bon uiˍ ve yoˬ. Maˇ maˇ htawˇ kaꞈ haꞈ pehnˇ ve teˇ ceuˬ lehˬ hk'a biˇ cawˬ ve yoˬ k'oˆ laˇ gaˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui hk'a loꞈ ပြိုင်ပွဲ hk'aw hk'a loꞈ e taˍ ve le, yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ awˬ bon te leh g'uˇ suhˍ lo kuˉ laˬ laˇ sheˍ. Naˍ baꞈ teˇ g'a ve awˬ moˍ, nyiˇ g'a ve awˬ moˍ, g'a ve awˬ moˍ, awˇ g'a ve awˬ moˍ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ hk'a peu-eˬ le g'uˇ suhˍ hpawˇ lo a ciˉ huˉ laˇ sheˍ. Hk'e te leh ngaˬ hui saˍ laꞈ ma maˍ kaˍ daꞈ laˇ leh saˍ laꞈ Htuˇ miˇ awˬ bon te leh laꞈ shawnˍ a ciˉ le hk'e te yuˬ piˇ laˇ sheˍ le laꞈ shawnˍ a haˉ tawˆ la laˇ sheˍ le. ပြိုင်ပွဲ hk'a loꞈ e ve teˇ hpaˍ hk'a peu-eˬ yaˇ ehˉ awˬ moˍ kaꞈ haˉ tawˆ la mehˍ. Nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ kaꞈ haˉ tawˆ la mehˍ. Hk'e te piˇ k'ai g'a ve saˍ laꞈ. A poˍ g'a ga caˉ hk'a e daꞈ k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ le. Cheuˬ jaˇ g'a k'oˆ tuˬ ve yoˬ le. Aˬ htoꞈ ma pa taw le k'oˆ k'o, ngaˬ hui shu g'uˇ suhˍ tawˆ e leh laꞈ haˉ chi ve k'oˆ k'oˆ laˇ k'o, aˬ htoꞈ ma g'a k'oˆ aˬ htoꞈ naˍ maˇ shiˍ shehˍ hpehꞈ puiˉ ve le teˇ pawˆ teˇ yanˇ k'o. Chi htaꞈ pa taw leh nawˬ hui teˇ hpaˍ chi shu g'uˇ suhˍ tawˆ e leh laꞈ haˉ le mehˆ naˆ tcuh leh laꞈ haˉ k'oˆ g'a ve cheuˬ jaˇ-oˬ ve yoˬ le. Hk'awꞈ nawˉ k'o hk'a leh chi aꞈ kehˉ leuˉ leh k'awꞈ cheuˬ la ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ g'aˇ le le k'awꞈ hpehꞈ la piˇ le. Hk'awꞈ nawˉ kaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ cawˇ caˇ laˇ sheˍ. Ngaˬ hui laꞈ shawnˍ haꞈ yuˬ k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ awˬ bon jaˇ ve yoˬ le. Ngaˬ hui laꞈ shawnˍ g'a peuˬ ve k'o, a shu yawˇ chehˇ kuiˬ lo k'awꞈ mui hpehꞈ ve yoˬ. Laꞈ sheh htaˇ piˇ shaˍ. Ngaˬ hui chaw awˬ hk'aw lo chehˇ ve teˇ hpaˍ, mui a ve teˇ hpaˍ le, hk'awꞈ nawˉ teˇ pawˆ k'o lehˬ ngaˬ te tuˬ yoˬ k'oˆ ve nyi ma hk'a dehꞈ cawˬ taˍ mehˍ le. Teˇ caˉ tiˉ ngaˬ hui cawˬ nyaˍ ve kaꞈ teˇ pawˆ tiˉ loꞈ e tuˬ yoˬ le. A moˍ teˇ hkui ngaˬ hui cawˬ nyaˍ ve peuˬ ve teˇ yanˇ htaˇ, ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ nyi hpehꞈ ve saˍ laꞈ ma na shiˉ bon, yaꞈ puiˉ ngaˬ hui te k'ai taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ le Hello. Cawˬ nyaˍ ve peuˬ htaˇ e leh le, ngaˬ hui teˇ g'aˇ le le awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui ceˇ cawˬ saˍ laꞈ nyi hpehꞈ ve saˍ laꞈ ma na shiˉ bon sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Hk'e k'o teˇ te yawˇ hpawnˬ te k'ai laˇ ve yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ leh le, ngaˬ hui pawehˇ te k'ai laˇ ve teˇ hpaˍ, a moˍ teˇ hkui k'o ngaˬ hui oˇ paˉ hpawˇ lo le, ngaˬ hui saˍ laꞈ ma piˇ a laˇ tuˬ yoˬ. Bawˇ pehˍ le saˍ laꞈ ma piˇ a laˇ tuˬ yoˬ. Teˇ g'aˇ teˇ maˬ g'a tuˬ yoˬ k'oˆ leh le k'awꞈ shiˍ laˇ ve yoˬ. Hk'e k'o ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ, meuˇ hk'awˇ meuˇ ve awˬ hk'aw lo miˬ saˍ naˍ cawˬ awˬ moˍ liꞈ hkawˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve KLBA bawˬ daꞈ yaˇ teˇ hpaˍ, shi tawˇ hkawˇ tawˇ g'aw laˇ tuˬ ve KLBBS liꞈ hpu heˆ yaˇ awˉ lawˉ peu teˇ hk'awꞈ heˆ chehˇ ve liꞈ hpu heˆ yaˇ teˇ hpaˍ, hk'e k'o g'aw hk'awꞈ daꞈ laˇ tuˬ ve suhˍ nawˬ hkanˇ awˬ moˍ pawehˇ teˇ maˬ te laˇ tuˬ ve KLBBS liꞈ hpu heˆ yaˇ teˇ hpaˍ, suhˍ loˍ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ, a poˍ hk'ai laˇ tuˬ ve na dawˇ bon laˇ, nyiˇ g'aˇ k'a chiˇ mvuh laˇ tuˬ ve nawˉ hpaˇ bawˬ daꞈ, ponˬ maˬ awˬ g'aˇ piˇ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ ma saˍ riˍ le bawˬ daꞈ oˆ. KLBA ve bawˬ taˍ oˆ hk'e te leh ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ laˇ tuˬ ve saˍ laꞈ caˬ shaˉ tiꞈ le KLBBS final henˇ chehˇ ve hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hpaˍ lehˬ ngaˬ hui hk'awꞈ nawˉ teˇ shiˉ k'o k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ ve chaw teˇ hpaˍ hpehꞈ ve yoˬ. Hk'e te leh ngaˬ hui awˬ nu teˇ maˬ August ha pa 16 nyi gaˬ ve teˇ yanˇ htaˇ ngaˬ hui Liꞈ hpu shinˉ nyi hpehꞈ ve yoˬ le. Chi htaꞈ pa taw leh Liꞈ hpu shinˉ nyi awˬ hk'aw lo 1 Kawˇrenˍhtuˆ liꞈ ka naˉ uiˍ ve 13 htaꞈ lehˬ ngaˬ hui shehˆ g'aˇ g'aw leh ngaˇ g'aˇ leh awˬ hoꞈ awˬ ha te leh eˍ daꞈ tuˬ yoˬ k'oˆ piˇ taˍ ve hk'a shuˍ shuˍ, chi ve kaꞈ le teˇ pawˆ hk'a dehꞈ k'awꞈ gu faˍ taˍ laˇ sheˍ. G'aw tuˬ ve teˇ hpaˍ k'o kaꞈ hk'a dehꞈ g'aw g'a leh le, a loˆ hk'a dehꞈ g'aw g'a leh, awˬ hoꞈ awˬ ha te tuˬ ve teˇ hpaˍ kaꞈ le, awˬ hoꞈ awˬ ha hk'a dehꞈ te jawˬ taˍ laˇ sheˍ k'oˆ leh teˇ pawˆ k'awꞈ shiˍ laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Yaꞈ puiˉ daꞈ jaˇ ve awˬ hk'aw lo le, ngaˬ hui geh teˇ geh g'a hpawnˬ laˬ leh bon lawˬ la ve chaw mawˇ teˇ hpaˍ maˇ k'oˆ, yaˇ ehˉ yaˇ nehˬ teˇ hpaˍ htaꞈ kaꞈ maˇ k'oˆ, hk'e k'o, a shu yawˇ puiˉ taˍ ve awˬ ceuˬ teˇ hpaˍ htaꞈ cuˇ leh g'a ga chiˇ aꞈ k'ai laˇ ve teˇ g'aˇ le le htaꞈ kaꞈ awˬ bon jaˇ tehꞈ bon hkawˇ yaw laˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui ngaˬ hui hk'a peu-eˬ awˬ pon bon lawˬ chiˇ aꞈ ve htaꞈ ngaˬ hui saˍ laꞈ ma k'awꞈ sheh k'ai laˇ tuˬ yoˬ. Ngaˬ hui teˇ geh bon lawˬ-a. Yaˇ paˍ yaˇ miˇ teˇ hpaˍ, ngaˬ hui teˇ shiˍ teˇ shiˍ te k'ai taˍ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ caˉ daꞈ leh G'uiˬsha geh lo awˬ bon uiˍ ve awˬ hk'aw lo bon chiˇ mvuh tuˬ awˬ pon hpehꞈ ve pa taw, taꞈ iˉ chiˇ aꞈ taˍ sheˍ le teˇ hkui teˇ geh bon lawˬ sheˍ. Ha k'aˉ puiˇ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, G'uiˬsha htaꞈ awˬ bon uiˍ jaˇ. Awˬ lawn k'o, nawˬ hpaˇ laˇ-oˬ iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo, Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ lonˉ ve awˬ g'aˇ hpehꞈ ve, yaˇ nehˬ co caˇ ve awˬ moˍ chi teˇ moˍ kaꞈ, G'uiˬsha ve awˬ bon htaꞈ pa taw yaꞈ nyi hk'a gaˬ g'a yeˬ la chehˇ ve, G'uiˬsha ve kanˉ awˬ hk'aw lo chiˇ aꞈ kuiˬ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha haꞈ yuˬ laˇ chehˇ ve awˬ bon uiˍ jaˇ tehꞈ ve yoˬ. A suh nyi Juˬ ha pa ve awˬ yanˇ te leh, ha pa suh ma teˇ maˬ, yaꞈ nyi awˇ shiˉ teˇ shiˉ ve awˬ yanˇ hk'a gaˬ, G'uiˬsha ngaˬ hui geh teˇ geh chehˇ laˇ ve pa taw, teˇ hk'awꞈ ma te k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ hk'a dehꞈ jehˬ daꞈ taˍ ve hk'e le. G'uiˬsha-oˬ, ha pa chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo bvuhˆ viˇ leh awˬ yeꞈ keuˉ ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh, yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ puiˉ ve hpehꞈ ve hk'e le, yaꞈ puiˉ haˉ a poˍ caˉ hk'a iˍ daꞈ taˍ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. G'a te k'ai taˍ ve teˇ g'aˇ le le lehˬ cheuˬ jaˇ ve lawˬ. Haꞈ hanˇ jaˇ ve yoˬ. K'oˆ puiˉ yaw puiˉ jaˇ ve yoˬ. G'uiˬsha yawˇ ve a shaꞈ teꞈ kuiˬ hk'oˆ k'awꞈ caˉ leh haꞈ yuˬ piˇ ve hk'e le, laˬ tuˬ ve teˇ ha pa Liꞈ hpu shinˉ nyi shehˆ shiˉ teˇ shiˉ cawˇ ve yoˬ. Oˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo kaꞈ haꞈ pehnˇ ve awˬ lawn a caˉ daꞈ leh, k'awꞈ caˉ leh yawˇ hui g'a te k'ai tuˬ ve awˬ lawn teˇ hpaˍ kaꞈ saˍ laꞈ ma teˇ caˉ g'a shiˍ k'ai peuˬ. G'uiˬsha-oˬ, teˇ g'aˇ le le kaꞈ te puiˉ te hpehꞈ leh te g'a ve awˬ hk'aw lo G'uiˬsha yuˬ yehˇ piˇ ve a shaꞈ teꞈ hk'aˇ awˬ hk'aw lo uiˍ la daꞈ la shiˍ la puiˉ la g'a hpehꞈ tuˬ, nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Yaꞈ nyi ha pa chi teˇ maˬ awˬ hk'aw lo yawˇ hui g'a te k'ai taˍ ve a poˍ caˉ hk'a iˍ daꞈ ve awˬ lawn a te leh, g'a paˍ weˍ taˍ ve maˇ k'oˆ, g'a mui nyi leh awˬ g'aˇ g'a yuˬ leh, shaˉ teˇ ha pa awˬ pon nyi ma awˬ g'aˇ k'awꞈ yuˬ chehˇ ve teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ awˬ bon naꞈ piˇ ve geh teˇ geh, G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nehˬ kanˇ gu taˍ hehˆ taˍ ve ha pa teˇ maˬ peuˬ teˇ maˬ teˇ shiˉ peuˬ teˇ shiˉ teˇ geh g'a te chehˇ ve geh teˇ geh awˬ kaˍ lo tawˆ la ve yaˇ nehˬ kanˇ teˇ hpaˍ kaꞈ, yaˇ nehˬ saˍ laꞈ ma geh teˇ geh G'uiˬsha-oˬ, k'awꞈ caˉ leh g'a yuˬ k'ai chehˇ ve teˇ ceuˬ hpehꞈ ve yoˬ. Chi teˇ hkui yawˇ hui teˇ hpaˍ yaˇ nehˬ kanˇ awˬ hk'aw lo ce tuˬ nehˬ Laˇ hu iˉ kaˆ tuˬ ve Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ yaˇ nehˬ htaꞈ naˆ htaꞈ cuˇ ve awˬ hk'aw lo bawˇ shiˍ g'a hteˆ chehˇ ve yoˬ. Awˬ meuˇ awˬ meuˇ awˬ leh meuˇ hpawˇ chehˇ taˍ ve yoˬ. G'a hteˆ chehˇ ve yaˇ nehˬ teˇ g'aˇ le le awˬ hk'oˆ htawˇ kaꞈ G'uiˬsha nawˬ awˬ bon naꞈ piˇ ve hk'e le, awˬ leh meuˇ g'a te peuˬ g'a te shuiˉ tuˬ ve awˬ yanˇ gaˬ htaˇ hk'a gaˬ teˇ g'aˇ le kaꞈ nyi ma awˬ g'aˇ hk'a dehꞈ yuˬ chehˇ g'a hpehꞈ tuˬ, chehˇ sha cawˬ sha g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon nawˬ k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Kanˇ paˆ uiˍ jaˇ ve Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, yaˇ nehˬ saˍ laꞈ ma geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ piˇ leh, teˇ hpawˇ lo yehˬ k'a kanˉ kaꞈ cawˬ ve yaˇ miˇ ehˉ htaꞈ kaꞈ g'a haꞈ shaˉ ve hk'e le, yaꞈ nyi bon kanˉ shiˉ kanˉ awˬ hk'aw lo kaꞈ yawˇ tanˇ ve awˬ yanˇ awˬ hk'aw lo G'uiˬsha ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ G'uiˬsha piˇ laˇ ve cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ htaꞈ cuˇ leh yawˇ g'a chehˇ a laˬ chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yaˇ nehˬ committee geh teˇ geh yawˇ awˬ hk'aw lo loˍ ve awˬ g'aˇ awˬ shaˉ, loˍ ve cuˇ yiˍ dawˇ hk'aˇ awˬ suhˉ awˬ suhˉ G'uiˬsha k'awꞈ caˉ leh awˬ bon naꞈ piˇ tuˬ awˬ pon kaꞈ bon chiˇ mvuh ve hk'aw lo chiˇ aꞈ laˇ ve yoˬ. Oˇ ve hk'a shuˍ Liꞈ hpu cuˇ yehˬ henˇ awˬ peuˬ hk'awꞈ nawˉ yaꞈ nyi Hkriꞈ yaˇ awˬ moˍ awˬ hk'aw lo kanˉ henˇ cawˬ ve awˬ hk'aw lo g'a ga chiˇ aꞈ taˉ laˇ ve, yaˇ paˍ Cuˇ miˇ geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ piˇ sheˍ. Yawˇ laˬ tuˬ ve awˬ g'uˇ suhˍ hpawˇ leuˉ leh, music a caˉ daꞈ leh, bon cuˇ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ teˇ hpaˍ k'awꞈ caˉ leh henˇ k'ai tuˬ ve awˬ lawn a te leh, Yangon lo k'ai leh yawˇ liꞈ g'a henˇ tuˬ cawˬ ve yoˬ. Entrance g'a loꞈ e tuˬ cawˬ ve yoˬ. Yawˇ g'a k'ai tuˬ ve yaꞈ k'aw teˇ pawˆ kaꞈ maˇ k'ai cawˬ sheˍ ve pa taw, nawˬ yawˇ geh teˇ geh chehˇ leh, g'a k'ai ve g'a tawˆ k'ai ve teˇ yanˇ te leh caꞈ poˍ g'a ciˇ ve venˇ Yangon lo gaˬ leh, henˇ ve jawˬ ve teˇ ceuˬ le le kaꞈ awˬ chawˇ awˬ paˆ teˇ hpaˍ geh teˇ geh G'uiˬsha htaꞈ g'aˇ va taˍ leh hk'a dehꞈ henˇ puiˉ jawˬ g'a hpehꞈ tuˬ, awˬ nyi shaˍ laꞈ cuˉ miˬ geh teˇ geh G'uiˬsha chehˇ leh loꞈ ve bon cuˇ yiˍ awˬ g'aˇ awˬ shaˉ ha lehˬ dawˇ sha chehˇ a cawˬ sha bon shinˉ G'uiˬsha k'awꞈ caˇ leh tehꞈ piˇ lawˇ piˇ sheˍ. Yaꞈ nehˬ committee teˇ g'aˇ le le kaꞈ G'uiˬsha nawˬ bon naꞈ piˇ. Yaꞈ puiˉ yaꞈ nehˬ oˇ hk'aˇ htaˇ geh teˇ geh kaꞈ la leh yawˇ hui teˇ hpaˍ te kuiˬ te cawˇ ve teˇ hpaˍ k'a chiˇ mvuh ve htaꞈ tanˬ leh, g'a te ve aˬ htuˉ awˬ suhˍ suhˍ teˇ ceuˬ le le yaˇ nehˬ shaˍ laꞈ shaˍ laꞈ ma geh teˇ geh nyi ma laꞈ sheh caˇ leh yawˇ hui g'a te chehˇ ve teˇ yanˇ htaˇ, yawˇ hui teˇ hpaˍ kaꞈ bon kanˉ awˬ hk'aw lo nyi ma pfuhˇ leh ha lehˬ ve awˬ hk'aw lo awˬ yanˇ yuˬ taˇ leh g'a ga chiˇ aꞈ chehˇ ve yoˬ. Teˇ hpawˇ lo g'a te chehˇ ve, co ehˍ g'a taˆ chehˇ ve cawˬ ve, KTLC lo liꞈ g'a maˍ chehˇ ve cawˬ ve, g'a hiˉ g'a jawˬ chehˇ ve cawˬ ve teˇ g'aˇ le le kaꞈ, a shu yawˇ laꞈ sheh hk'aw piˇ laˇ ve kanˉ teˇ ceuˬ le le htaꞈ hk'a dehꞈ k'awꞈ caˇ leh te k'ai g'a htaˇ hk'a gaˬ, yaꞈ nehˬ awˬ hoˉ naˬ teˇ g'aˇ le geh kaꞈ G'uiˬsha teˇ geh chehˇ leh awˬ bon naꞈ piˇ sheˍ. Awˬ bon uiˍ jaˇ Jawˇmawˇ G'uiˬsha-oˬ, chi teˇ shiˉ g'a hpu g'a mawˬ daꞈ ve hk'e le ha pa chi teˇ maˬ G'uiˬsha ve bon aꞈ pa taw awˬ shinˉ hk'a gaˬ, yaꞈ nehˬ co caˇ ve awˬ yanˇ awˬ yanˇ cawˬ cawˬ hk'a dehꞈ g'a te poˬ taˇ peuˬ ve awˬ bon uiˍ jaˇ ve hk'e le ha pa hiˉ maˬ teˇ maˬ ve awˬ shinˉ k'awꞈ gaˬ la htaˇ hk'a gaˬ, yaꞈ nehˬ teˇ g'aˇ le le a shaꞈ teˇ kuiˬ uiˍ la daꞈ la shiˍ la nawˇ la leh, G'uiˬsha-oˬ, beˬ ve lawˇ ve haiˬ ve hk'aˇ suh leuˉ leh G'uiˬsha nawˬ ponˬ laˇ hpehˇ laˇ g'a hpehꞈ tuˬ awˬ pon kaꞈ, bon lawˬ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ te peuˬ taˇ ve awˬ ceuˬ hk'a peu-eˬ bon chiˇ mvuh ve geh teˇ geh laˬ tuˬ ve teˇ haꞈ pa k'awꞈ te tuˬ ve htaꞈ awˬ suhˉ teˇ pawˆ chiˇ aꞈ chehˇ htaˇ, Jawˇmawˇ Yaˇ hpu Yeˍsuˆ Hkriꞈ ve awˬ meh htaꞈ ceh tiˉ co ve hk'aw lo bon lawˬ leh g'aˇ va chiˇ aꞈ ve Awˬ pa G'uiˬsha-oˬ, Aˍmenˍ. Yaꞈ puiˉ haˉ teˇ pawˆ ngaˬ hui Nawˇ hpaˇ yaˇ nehˬ coˇ caˇ ve suhˍ iˉ bon lawˬ ve awˬ yanˇ htaꞈ peu piˇ g'a tuˬ awˬ pon, k'a muiˬ hkawˇ teˇ maˬ htaꞈ k'a taˉ tuˬ ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 221 hpehꞈ ve yoˬ. K'a muiˬ liꞈ naˍ baꞈ 221, Ngaˬ dawˇ loˍ kuiˬ k'oˆ ve k'a muiˬ hkawˇ htaꞈ ngaˬ hui teˇ geh tu ve awˬ hk'aw lo k'a chiˇ mvuh taˍ veuˬ.